Фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ, си лъэпкъыу дыщэхэ, сэ Молэ Левент, Тыркум Анкъэрэ къалэм къыбгъэдэкӏыу псоми сэлам гуапэ сыкъызох. Пщэдей пщыхьэщхьэ пщэдей адыгэбзэ тхыбзэм и махуэс. Дунейм дэнэ щыпсэу ди адыгэ лъэпкъым мы махуэр егъэлъэпӏэнущ. Араси, дэри мы махуэм елъытауэ зы нэтын, занщӏэу нэтын утыку итлъхьэнс, адыгэбзэ дыуэршэрынс, ди бзэр дыгъэлъэпӏэн жытӏэу мыпхуэдэ зы нэтын, занщӏэу нэтын дыгупсысэри утыку дихьас. Араси, псалъэр куэду сымыгъэкӏыхьу Налшык къалэм, Налшык къалэм дынэблэгъанс, ди къуэш Табыщ Мурэтрэ ди уэршэрыр дыкъеблэгъанс жыдоӏэ. Фынэблагъэ! Сэ Къэсейхьэблэ дэс Кӏэщт лъэпкъым сащыщщ. Си цӏэр Щэмелщ. Адыгэ тхыбзэм и махуэр согъэлъапӏэр. Си бзэр фӏыуэ солъагъу, срогушхуэ сызэрыадыгэм. Уэ сыт жыпӏэнур, Элинэ? Сэ си цӏэр Элинэщ. Къэсейхьэблэ дэс Жумай лӏакъуэм сащыщщ. Сэри адыгэ тхыбзэм я махуэр согъэлъапӏэ. Си бзэр адыгэбзэщ, си псэр адыгэпсэщ. Фӏыуэ солъагъу си адыгэбзэр, зэрызмыгъэкӏуэдыжыным сыпылъщ. Срогушхуэ сэ сызэрыадыгэр. Уэ сыт жыпӏэнур, Даянэ? Си цӏэр Цагъуэ Даянэщ, адыгэ тхыдэм и махуэмкӏэ сынывохъуэхъур. Бозий Лудин и псалъэхэмкӏэ зыныфхуэзгъэзэну сыхуейщ. Бзэр зимыӏэж лъэпкъыр лъэпкъыжкъым, зи бзэр зэзымыпэсыжам и лъэпкъри игъэпэжыркъым. Анэдэлъхубзэр ӏумпэм зыщӏым къэзылъхуа анэри егъэпуд. Анэр зэрытлъагъум хуэдэ къабзэу анэдэлъхубзэри тлъагъуу, ар анэ фэеплъу ди лъым хэпщауэ щымытмэ, Къеблагъэ, Мурат. Щхьэфӏыуэ къеплъу къедаӏуи ди нэтыным нобэ къекӏуэлӏахэм псоми. Си макъыр зэхэпхрэ, Мурат? Къакӏуэрэ си макъыр? Нтӏэ, узэхызох, хъарзынэу, фӏы дыдэу узэхызох. Тэмэм, си дежкӏэ къэкӏуатэми. Мурат, япэкӏэ къеблагъэ жызоӏэ, ди нэтыным уеблэгъам щхьэкӏэ Тхьэразы пхухъу жызоӏэ. Фӏыгъуэр къыпхуищӏэ, Левэн. Сэри си гуапэу сыкъеблэгъащ. Уи нэтынхэми дыкӏэлъоплъ. Уэ ебгъэдаӏуэр хамэщӏ щыпсэу ди къуэшхэм и закъуэкъым, къыпкӏэлъыплъыр хэкум исхэри апхуэдэ защӏэщ, уафӏэгъэщӏэгъуэнщ, и адыгэбзэр сыту хьэлэмэт жаӏэри, дэри зыгуэркӏэ дыхэлӏыфӏыхьыфмэ, зыгуэркӏэ уи ӏуэху дгъэкӏуатэмэ, куэду ди гуапэщ, Левэн. Упсэу, Тхьэразы пхухъу. Мурат, си упщӏэхэр сызгъэхьэзыращ, ауэ япэкӏэ уэ Тыркуми укъэкӏуащ, адрей хамэ къэралхэм укӏуащ, ауэ зыгуэркӏэ мы нэтыным еплъу зымыцӏыхухэри хэтынкӏэ хъунси, япэкӏэ зэ дыкъэбгъэцӏыхумэ си гуапэ хъунущ, Мурат. Сэ Табыщхэ сащыщщ, си цӏэр Муратщ, Къэбэрдейм сыщопсэу. Адыгэ псалъэ лъэпкъ газетым и щӏэныгъэ обозревателу солажьэ. Хьэтӏохъущокъуэ Къазий цӏэр зезыхьэ Адыгэбзэ Хасэм сритхьэмадэщ. Хамэ къэрал щыпсэу адыгэхэмрэ хэкум щыпсэу адыгэхэмрэ анэдэлъхубзэ и ӏуэхукӏэ, адыгэбзэ и ӏуэхукӏэ зэпыщӏэным теухуауэ лэжьыгъэ зыгуэрхэр идогъэкӏуэкӏри, мы ди нобэрей уэршэрри абы щыщ зы ӏуэхугъуэу къыщӏэкӏынущ. Зыгуэрым хуэщхьэпэмэ, зыгуэрым ифӏ екӏыу щытмэ, куэду ди гуапэ хъунущ. Тхьэм фи лэжьыгъэр ирагъэбагъуэ жызоӏэ, Мурат. Аращи, хуэм-хуэмурэ ди упщӏэхэр къеддзэнс жызоӏэ. Мы нэтыным еплъхэм хуэзауэ зыгуэр жезыӏэну сыхуейщ. Зыгуэркӏэ Мурат упщӏэ фиӏэ хъумэ, мы лъабжьэмкӏэ, видеом и лъабжьэм, уэршэр лъэныкъуэм фытхэмэ, сэри седжэфмэ, а упщӏэхэр Мурат хуэзгъэзэнущ си лъэпкъэгъухэ. Аращи, си упщӏэхэр сыноупщӏынщ Мурат хуэм-хуэмурэ. Гъатхэпэм 70 махуэр адыгэ тхыбзэм и махуэр догъэлъапӏэ. Сыт щхьэ сыт щхьэ нэгъуэщӏ махуэ мыхъуу мы махуэр хаха хъуа Мурат? Абы кӏэлъыкӏуэу адыгэ тхыбзэм и махуэр сыт щыгъуэ лъандэрэ ягъэлъапӏэхэр? Мы махуэр мыпхуэдэу хахар къэралыгъуэм хьэмэ хасэхэм, бзэ гупхэм я унафэу хаха хъуа? Иужькӏэ хэкум щыӏэ ди республикэм псори мы унафэ къищтауэ ягъэлъапӏэхэрэ мы махуэр. Упщӏэ хъарзынэщ, Левент, сэ къызыщӏэздзэну сызыхуейуэ зы ӏуэхугъуэ иджыпсту мы нэтыныр къыщӏидзэн ипэ къихуэу Мэремыкъуэ Хъусен зи мыкӏуэдыжыну уахътыншэ хъуа анэбзэ адыгэбзэм теухуа уэрэдым зы гукъэкӏыж къызитащи, абыкӏэ зэ садэгуэшэнщ цӏыху цӏыкӏум жысӏэри арат. Дэ дыщысабийм, дыщынэхъ цӏыкӏум щыгъуэ хьэблэм дэс щӏалэгъуалэ цӏыкӏур дызэрызехьэу, къэджыхьу сыт хуэдэу дыщытми, уэ мобыхэм урасабийщ е мыдрейхэм уралъхугъэщ жоуэ сабий зэхэдз зыри щыӏэу щытакъым. Псори псоми зэхуэдэу драсабийуэ щхьэж и пщӏантӏэ, хэт и пщӏантӏэ дыщемыпсыхыу щытми, абы я нэӏэ къыттету, сэ сщӏэрэ дыкъуейщӏейуэ щытми дагъэӏэсэжу, дызэрану щытми къыдэущийуэ, мис апхуэдэу нэхъыжь къытщхьэщытахэм псоми дразэхуэдэу щытащ хьэблэм дэсхэр. Ноби апхуэдэу къыщӏэкӏынщ ар зэрыщытын хуейр къапщтэмэ. Нтӏэ мыр щӏыжысӏэращи, дыщыкъуейщӏейкӏэ, дыщызэранкӏэ сыткӏэ, къэджыхьмэ сытмэ, е баш тӏыгъыу щӏым деуэу щытмэ, ди нэхъыжьхэр тӏэкӏу къыдэгийрт, ар зи унэр бэгъуэн, фыадыгэркъэ жаӏэу. Лӏо къэхъуар жоуэ дэри тӏэкӏу моуэ дыхуэгушхуауэ нэхъыжьым дыщепсалъэкӏэ, нэхъыжьхэм жэуапуи къыдатыжыр арат. Щӏым башкӏэ уеуэ хъунукъым, ар магъ, жиӏэт. Уэ абы тету ущызекӏуэкӏэ, ар адыгэбзэкӏэ къохъуэхъу. Къохъуэхъум дауэ башкӏэ узэреуэну, жоуэ мис апхуэдэ лӏыжьхэр псалъэт. Абы къикӏращи, адыгэ гупсысэкӏэ, адыгэ дуней еплъыкӏэкӏэ мы дызытет щӏы хъурейр езыр адыгэбзэкӏэ псалъэт. Мы дызытет дунейм цӏыху цӏыкӏуу тету хъуам я гупсысэкӏэкӏэ тӏэкӏу зэтекӏми, я псэлъэкӏэкӏэ тӏэкӏу зэтекӏми, адыгэ гупсысэ зрахьу, адыгэ дунейм и къэгъэщӏыгъэу къалъытэу, мис абы тетут зэрыпсэуэ щытар. Дэри мыпхуэдэу фыщытын хуейщ, мыпхуэдэу фыпсэлъэн хуейщ жоуэ адыгэбзэм ехьэлӏауэ гъэсэныгъэ, ущииныгъэ зыхэлъ ӏуэху унэтӏауэ къыджамыӏэми, сыт хуэдэ хабзэри, сыт хуэдэ бзыпхъэри а адыгэбзэм пщӏэ хуэщӏыным, хабзэ тхэлъу дыкъызэрытэджыным, цӏыхуу дыкъызэралъытэным ехьэлӏауэ мис апхуэдэут къызэрыдэгъуэгурыкӏуэхэр. Арщи, мы дунеижьыр адыгэбзэкӏэ мэпсалъэ, адыгэ гупсысэкӏэм утетмэ. Ауэ хэхауэ езы бзэм и дежкӏэ дгъэзэжмэ, нобэ дыщӏызэрихьэлӏэн хуей щхьэусыгъуэм и гугъу тщӏыуэ щытмэ, гъатхэпэм и пщыкӏуплӏыр мис мы дызытет илъэсым илъэс тӏощӏрэ тӏурэ хъунущ адыгэ тхыбзэм и махуэщӏ жытӏэу дгъэлъэпӏэн зэрыщӏэддзэрэ. Левент къызыщӏэупщӏам деж къыщезгъэжьэнщи, адыгэбзэм, нтӏэ адыгэ тхыбзэм и тхыдэр махуэщӏ пыухыкӏауэ, адыгэ махуэгъэпсым, лъэпкъ махуэгъэпсым хэту дгъэлъэпӏэн хуейуэ жэрдэмщӏакӏуэ хъуауэ щытар, а гупсысэр къыхэзылъхьар Адыгей лъэныкъуэмкӏэ щыпсэу, абыкӏэ щылажьэ, ноби къытщхьэщыт ди бзэщӏэныгъэлэжьхэращ. Кӏэрашэ Тембот и цӏэр зэрихьэу Мейкъуапэ гуманитар къэхутэныгъэхэмкӏэ институт бэлыхь щыӏэщ. Абы щылажьэ щӏэныгъэлэжьхэм я къарукӏи я зэфӏэкӏкӏи адыгэ щӏэныгъэр фӏыуэ ипэкӏэ ягъэкӏуэтауэ. Мис а бзэщӏэныгъэлэжьхэм къыхалъхьа гупсысэщ республикэ диӏэ щыхъуакӏэ. Къэралыгъуэм и нэщэнэхэр махуэщӏ щӏын хуейуэ, абы ехьэлӏа дамыгъэхэр лъэпкъыр зэкӏэрызышхэ, лъэпкъыр зэзышалӏэ цӏыхубэм ягъэлъапӏэу, зэдаӏэту щытын щхьэкӏэ, мис а тхыбзэм и махуэри щыӏэн хуей жоуэ зэрегупсысар. Гъатхэпэм и пщыкӏуплӏыр жоуэ адыгэ бзэщӏэныгъэлэжьхэм ауэ сытми къыхалъхьакъым. А махуэм Нтӏэ мыр минитӏ гъэращ мы тхыбзэм и махуэр дгъэлъэпӏэн хуей жоуэ гупсысэм къекӏуалӏэу ар ягъэлъэпӏэн хуей щыхъуар. Абы щыгъуэм бзэщӏэныгъэлэжьхэр зэгупсысыр зы ӏуэхугъуэт. Сыт хуэдэ и лъэныкъуэкӏэ мы бзэм иджыным, мы бзэм и гъэкӏуэтэным, мы бзэм и пщӏэр къэӏэтыным теухуауэ нобэ екӏуэкӏ лэжьыгъэхэм псыпэхэшхуэ хъуа ӏуэхугъуэр къэтӏэтыжа хъуну жоуэ щыбгъэдыхьэм, Минрэ щийрэ тхущӏрэ тху гъэм Тифлис къалэм гъатхэпэм и пщыкӏуплӏым Бырсей Умаркӏэ зэджэ адыгэбзэ адыгэ тхакӏуэ, адыгэ гъэсэпэтхыдэтх, жылагъуэ лэжьакӏуэ жытӏэн, егъэджакӏуэ жытӏэн, мис абы и ӏэдакъэ къыщӏэкӏа тхылъыр дунейм къыщытехьэр махуэщӏу хахмэ игъуэу къалъытащ. Пэжщ, сыт хуэдэ гупыжри, сыт хуэдэ жэрдэмри къыщыхэплъхьэм и дежкӏэ ӏуэхум мащӏэ хэзыщӏыкӏхэри щыӏэщ, ӏуэхум кууэ щыгъуазэхэри щыӏэщ. Зи абы теухуауэ щӏэныгъэ лъэпкъ ямыӏэу зрагъэщӏэн хуейуэ къызыпэщылъхэри щыӏэщ. Бзэщӏэныгъэлэжьхэм къыхалъхьауэ щыта жэрдэмыр зымыдэу къэува щӏэныгъэлэжь гуэрхэри, цӏыху къызэрыгуэкӏ гуэрхэри щыӏэщ. Сыт щхьэкӏэ гъатхэпэм и пщыкӏуплӏыр лъэпкъ махуэгъэпсым хэдгъэхьэн хуей, сыт щхьэкӏэ ар дгъэлъэпӏэн хуей, сыт хуэдэ щхьэусыгъуэ дэ диӏэр ар дгъэлъэпӏэну жоуэ, мис а гупсысэр къэзыӏэтахэм тӏэкӏу къапэувхэр къыхэкӏа. Ари ауэ сытми ӏэхъуэтегъэкӏыу, сэ сщӏэрэ, щхьэусыгъуэ имыӏэу апхуэдэтэкъым а ныкъуакъуэхэри къыщӏэувыр, къыщӏэувым и щхьэусыгъуэр, къыщӏэувын хуей щӏэхъуар. Ахэм я гупсысэр зыт зыхэтыр. 1103 гъэм Мейкъуапэ и ӏэгъуэблагъуэхэм дежкӏэ Мэхъуэш ӏуащхьэ жери зы щӏыпӏэ гъэщӏэгъуэн дыдэ щыӏэщ. Ар къатӏэщӏыжу, археологхэм къатӏэщӏыжу, ӏунэ тхыгъэкӏэ, петроглиф жыхуаӏэкӏэ зэхэщӏыхьауэ, зэхэтхыхьауэ, Мейкъуапэ мывэкӏэ нобэ тхыдэм хэту зы гъэщӏэгъуэну зы пасэрей тхыгъэ щӏэинышхуэ къыкъуэкӏащ. И ныбжьыр дэ ди лъэхъэнэр, ди эрэр жысӏэн, ди эрэр къихьэным илъэс минибгъу, миний ипэкӏэ къежьауэ, лъэхъэнэм ятхауэ щытауэ хуагъэфащэу. Нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэми, мис Адыгей кӏуэцӏым минищ, миниплӏ и ныбжьу пасэрей ӏунэ тхыгъэ жыпхъэм иту и тхыгъэхэр тетуи къыкъуэкӏахэщ. Абы и закъуэ, Къэбэрдей тӏуащӏэмкӏэ укъэӏэбу щытмэ, Етӏэкъуэ псыхъуэ, Етӏэкъуэ сынкӏэ еджэу зы тхыгъэхэр къыщагъуэтыжащ. Джылахъстэней нэгъуэщӏ тхыгъэжь гуэрхэри къыщагъуэтыжащ. Натхъуейхэр щыпсэууэ щыта Анапэ лъэныкъуэхэмкӏи сындхэр щыпсэ я хэщӏапӏэ, я къэралыгъуэр здэщыӏэу щытами, пасэрей алыдж хьэрфкӏэ тхауи, алыджыбзэкӏэ къемыджэфу, ауэ зэрыхуагъэфащэмкӏэ пасэрей адыгэбзэжь къибджыкӏыну щыту, мис апхуэдэу тхыгъэ зыкъом щыӏэти, ахэр диӏэу, ахэр утыку илъу, дауэ гъатхэпэм и пщыкӏуплӏыр 1102 гъэм тхылъ къыдэкӏауэ жытӏэу зэрыдгъэлъэпӏэнур жоуэ, мис арат щхьэусыгъуэу а махуэр махуэщӏ щӏын хуейм теухуауэ ямыдэу къэувхэм жаӏэр. Адыгэбзэм елэжь щӏэныгъэлэжьхэм шэч хэлъкъым а ӏуэхугъуэри къалъытэрт. Икӏи абы теухуауи мыхъун зыри къыхагъэкӏтэкъым. Ауэ тхыбзэм теухуауэ тхылъ щыӏэу, тхылъымкӏэ еджэныгъэр къызэбгъэпэщу, абы еджапӏэм лэжьыгъэ щребгъэкӏуэкӏыу, сабий иребгъаджэу, мис зэтеубла хъуа зы ӏуэхугъуэ гуэру щыщытым дежкӏэ иӏэ мыхьэнэмрэ сыт хуэдиз тхыдэ и лъэныкъуэкӏэ лъапӏэныгъэ имыӏэу щытми, мис а къыкъуэкӏыжа хьэпшыпыжьхэр, пасэрей тхыгъэжьхэм мыхьэнэ ямыӏэми, лъапӏэныгъэ ямыӏэу щымытми, систем хъуар, жыпхъэ пыухыкӏам иуву хуежьар, къэралыгъуэр къыдеӏэ хуэдэурэ еджапӏэм щӏэлъу лэжьыгъэ щызэтезыублар, ар нэхъапэу, мис абдежым дей къыдэкӏуэтэн хуей жаӏэу, тхылъ и цӏэу еджэ хъууэ къызэгуахрэ итыр адыгэбзэ жоуэ, еплъмэ къраджыкӏ хъууэ, мис апхуэдэ къэхъукъащӏэ, мис апхуэдэ къэхъугъэ щыӏэм ар нэхъ мыхьэнэ иӏэу щӏэныгъэлэжьхэм къалъытащ. Си гугъэмкӏи, ар къалъыта къудей мыхъууи, а ӏуэху еплъыкӏэр къэралыгъуэм и пашэхэми къыдаӏыгъыу къыщӏэкӏынут. Абы хэту сыт хуэдиз зэныкъуэкъу лъэпкъ газетым, Адыгэ макъым и кӏуэцӏкӏэ щемыкӏуэкӏами, сыт хуэдиз псалъэмакъ абы ирамыщӏэкӏами, щӏэныгъэлэжьхэм къыхалъхьа ӏуэхугъуэм къэралыгъуэри дэӏэпыкъуэгъу, щӏэгъэкъуэн къыхуэхъущ абыжми, минитӏ гъэм Адыгэ Хэкум, Адыгэ Республикэм и Къэрал Советыр, Хасэ жыхуаӏэм и унафэр хэлъу гъатхэпэм и пщыкӏуплӏыр гъэмахуэ щӏын хуейщ, адыгэ тхыбзэм и махуэщӏу къэлъытэн хуейщ жоуэ мис а гупсысэр къыхалъхьащ. Иджы мыдей нэгъуэщӏ зы ӏуэхугъуи къоув занщӏэу. Шэч хэмылъу загъуэрэ интернетхэм ущрохьэлӏэ. Пщэдей хуэдэ махуэр, гъатхэпэм и пщыкӏуплӏыр, адыгэбзэм и махуэ жоуэ зыукъуэдийхэри. Ярэби, адыгэбзэм и махуэ жоуэ дауэ зэрыжыпӏэну, ди махуэ къэсри адыгэбзэм и махуэ жытӏэн хуейуэ аракъэ, дауэ ар зы махуэ гуэрым пыухыкӏауэ зэрупхынур жоуэ зыукъуэдийхэри щыӏэщ. Арэзы удэмыхъункӏэ ӏэмал иӏэкъым, дэ ди махуэ къэсри адыгэбзэм и махуэ щытын хуейщ. Абыкӏэ хьэкъщ, зыри пыжыпӏыхьынукъым. Ауэ Нало Заур тхьэмыщкӏэм адыгэбзэ щӏэныгъэм и ӏэнэ лъакъуищыр щӏэзыӏыгъэ бзылъхугъищым ящыщщ Темыр Рае жери, Рае и цӏэр куэдрэ къриӏуэу щытащ. 2002 илъэсым адыгэ тхыбзэм и махуэр къэрал махуэщӏ ящӏыну Къэрэшей-Шэрджэсым унафэ къыщащтауэ щытащ. Абы и пэ къихуи абы ирипсалъэу къыщӏэкӏынут а ӏуэхугъуэми, Рае жиӏауэ щытащ. Хьэлэмэтщ абы и псалъэри, сэ а гупсысэр сфӏэфӏщ икӏи мыбдежым дей къыхэслъхьэми сфӏэигъуэ хъунут. Бгъэлъэпӏэн хуейр къэхъукъащӏэ гуэрщ, ӏуэхугъуэ гуэрщ. Шэч хэлъкъым, а ӏуэхугъуэу дэ дгъэлъапӏэр дытхэну ӏэмал диӏэу, деджэну ӏэмал диӏэу тхыбзэ щызэрызэдгъуэта, нтӏэ зэрызэдгъэгъуэта махуэращ, жери. Ауэ тхыбзэр дауэ зэрыщыӏэнур бзэм пэӏэщӏэу? Уэ птхыр узэрыгупсысэр, уи жьэм къыжьэдэкӏ псалъэр тхыгъэм ибогъэзагъэри, ари адыгэбзэращ зытещӏыкӏыжа хъури, игъэдэхэнтэкъэ икӏи нэхъ купщӏафӏи хъунтэкъэ нобэ хуэдэ махуэм а тхыбзэр зытращӏыкӏ бзэм и цӏэри пыту адыгэбзэмрэ адыгэ тхыбзэмрэ и махуэщӏ жоуэ жытӏэмэ, жери. Арщи, адыгэбзэм и махуэ, нтӏэ, и махуэ къэсри адыгэбзэм и махуэу щытын хуейми, гъатхэпэм и пщыкӏуплӏым ар махуэщӏ щыхъукӏэ, къэрал къулыкъущӏэхэри къыщекӏуалӏэкӏэ, гу зылъытэн хуей ӏуэхугъуэхэм ехьэлӏауэ жэуап зыхьхэри а махуэм екӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэм щыхэткӏэ, нэхъ лейуэ адыгэбзэм ехьэлӏауэ щыӏэ гумэщӏыгъуэхэр къэбгъэӏуу щытмэ зэхахыну пӏэрэ жоуэ арат ар Темыр Рае щӏыжиӏари, адыгэ Адыгэбзэмрэ адыгэ тхыбзэмрэ и махуэщӏ жыпӏэмэ, а махуэщӏым и цӏэр икӏи игъэдэхэнущ, нэхъ купщӏафӏи хъунущ жоуэ мис апхуэдэ гупсысэ къыхилъхьат. Дызоӏыгъыр, си щхьэкӏэ дызоӏыгъыр. Нобэ илъэс тӏощӏрэ тӏурэ мэхъу адыгэ тхыбзэм и махуэр зэрыдгъэлъапӏэрэ. Ар щыдогъэлъапӏэ Къэбэрдейми, Шэрджэсми, Адыгейми. А махуэм ар щӏэдгъэлъэпӏэн хуей щхьэусыгъуэ щымыӏэу къэзылъытахэри, апхуэдиз илъэсым и кӏуэцӏкӏэ зэрыадыгэ дунейуэ Тыркуми, Сириеми, Иорданиеми, хамэ къэрал нэгъуэщӏыпӏэ дэсхэми, хэкум щыпсэухэми зэришалӏэу, зэрипхыу зэрызэдагъэлъапӏэм къыхэкӏкӏэ мы махуэщӏыр икӏэщӏыпӏэкӏэ жыпӏэу щытмэ, жылагъуэм и махуэщӏ, цӏыхубэм и махуэщӏ хъуащи, ар лъытэн хуейуи, гъэлъэпӏэн хуейуи къысщохъур. Зы цӏыху и гуащӏэм нобэ малъхъэдису жылэр зэщӏешэ. А малъхъэдисыр езыр адыгэрауэ жытӏэнщ, нтӏэ, зэщӏэзышэр адыгэрауэ жытӏэнщ, ар зэщӏэзышэри езыр Бырсей Умар и ӏэдакъэ къыщӏэкӏа Адыгэ букварь жыхуиӏэ тхылъращ. Гурыӏуэгъуэщ, гурыӏуэгъуэщ, Мурат, упсэу. Ныги, Мурат, мы махуэм елъытауэ хэкум ирехъу, иужькӏэ хэхэс щыпсэу, хэхэс щыпсэу адыгэ, адыгэхэми мы махуэр ягъэлъапӏэу программхэр щекӏуэкӏ къэралхэми, къалэхэми. Аращи, мыпхуэдэ си лъэпкъэгъухэ, ди уэршэрым дей тӏэкӏу видео кӏэщӏ-кӏэщӏ цӏыкӏуу видеохэри илъхьэнущ, Тхьэм жиӏэмэ, ари хъыбар фэстынщ. Хэкурэ, хабзэрэ, бзэрэ, адыгэ уей-уей. Арт Хэкум иригъэжьа флешмобым къыпызощэ. Нало Заур, Нанэ и псэ, дадэ и бзэ. Сэ си нанэ папэм и анэщ, и псэр адыгэпсэщ. Сэ си дадэр папэм и адэщ, и бзэр адыгэбзэщ. Адыгэбзэ нанэ и псэ, сыту упсэ дахэ. Адыгэбзэ дадэ и бзэ, сыту убзэ дахэ. Фщӏэрэ фэ а бзэм и лӏыгъэ, ар йопсалъэр дыгъэм, сыту фӏыщэ уэ ди дыгъэ узэрыадыгэр. Мурат Уэли, уэ къызэпта жэуапхэр псым хуэдэ къожэхри, сэ упщӏэхэр зырызу естын нэхърэ, мы махуэм теухуауэ упщӏищ згъэхьэзырати Бэрсей Умар елъытауэ, уи псалъэ ӏэфӏыр сыпымыупщӏын щхьэкӏэ, упщӏищри зэ уэстынщ зо ӏэмал хуит укъапщӏмэ. Зэребгъэкӏум хуэдэу щӏы, Ливэн. Иджы Адана къалэм адэжэ Бюлент жеӏэ, кхъыӏэ тӏэкӏу адыгэбзэ тхылъхэр уеджэмэ фӏы хъунщ, уи программэр хъарзынэщ, ауэ адыгэбзэ уеджэнур тӏэкӏу нэхъ бгъэлъэпӏэн хуей, нэхъ улэжьэн хуейщ, хуэдэ сыт щыгъуи жеӏэри, деплъынщ тӏэкӏу нэхъ псынщӏэу седжэфыну пӏэрэ? Аращ. Нтӏэ, си упщӏэхэр хуэзгъэзэну сыхуейщ, Мурат. Бэрсей Умар тӏэкӏу и гугъу тщӏыфмэ си гуапэщ, Мурат. Уэри зэрыжыпӏащ, хъыбар къызэптащ тӏэкӏу ипауэ. Бэрсей Умар хэт? Дауэрэ лэжьыгъэхэм хэта? Дэнэ щыпсэуа? Мы тхылъыр сыт щхьэ итхауэ пӏэрэ? А япэ итха тхылъым теухуауэ сыноупщӏыр. Абы кӏэлъыкӏуэу Бэрсей Умар зэрытха тхылъыр адыгэбзэуэ япэу ятха тхылъ сэ сызгурыӏуамкӏэ, сэ сызэрыщӏэм хуэдизкӏэ. Мыбыкӏэ сызахуэ, хьэмэрэ абы ипэми щыӏэт адыгэбзэ тхылъ, газет, журнал хуэдэхэр. Абы кӏэлъыкӏуэу аргуэру упщӏэу уэстыну сыхуейри, мы тхылъым дапхуэдэ алфавиткӏэ зэрытха хэт? Сыт щхьэкӏэ хьэрыпыбзэ итха мы тхылъыр? Къеблагъэ. Тхьэм уигъэпсэу. Бырсей Умар езым и ӏэкӏэ дыщэпскӏэ лъэпкъ тхыдэм зи цӏэр хэзытхэжа гъэсэпэтхыдэтххэм, егъэджакӏуэфӏхэм, узэщӏакӏуэфӏхэм ящыщщ. Ар езыр лъэпкъкӏэ абазэхэхэм къахэкӏащ, Щхьэгуащэрэ Куржыпсрэ я зэхуакум ита къурш тӏуащӏэм абазэхэ къуажэ цӏыкӏу дэтащ. Абы куэди дэтащ абазэхэ жылэу, ауэ языхэзым къыщыхъуащ 1102 гъэм. Иджы зэрыжаӏэмкӏэ, зэраӏуатэмкӏэ, и ныбжьыр илъэсий, илъэсипщӏ хуэдэхэм иту Бырсей Умарыр цӏыкӏуу гъэпцӏагъэкӏэ ирашщ абыжми Уэсмэн пащтыхьыгъуэм къыщихута хъуащ. Абыи зы насыпыншагъэм зы насыпыншагъэ кӏэлъокӏуэ жыхуаӏэм хуэдэуи и ӏуэхур къыщимыкӏыу цӏыкӏу щӏыкӏэ и унафэр и щхьэ, и щхьэ и унафэр ищӏтэкъыми, Мысырым щыщ зы пэшэ гуэрым, зы бей гуэрым иращащ ар. Ауэ зращам цӏыхугъэ хэлъу, гущӏэгъу хэлъу, сэ сщӏэрэ, сабийм ехьэлӏауэ лъытэныгъэ гуэр хуищӏу мис ауэдэу щытти, лей ирихакъым, сэ сщӏэрэ, и жагъуэ ищӏакъым, лэжьыгъэ хьэлъэ зыгуэр и пщэ дилъхьэу абыкӏэ игъэкӏуэщӏакъым. Сытми, мо щӏалэ цӏыкӏур ешэлӏа хъущ абыжми, абы езым и унагъуэм ису апхуэдэу къэгъуэгурыкӏуащ, ауэдэу къыдэкӏуэтеящ. Зи унагъуэ ихуа лӏым и фӏыгъэ хэлъми, е езы Бырсей Умар и жэрдэм хэлъу щытми, щӏалэ цӏыкӏум пасэу хьэрыпыбзэр зэригъэцӏыхуащ. Абы къыдэкӏуэуи инджылызыбзэр зэригъэцӏыхуащ. Абы къыдэкӏуэуи зыкъиӏэта нэужькӏэ франшызыбзэри зэригъэцӏыхуащ, тыркубзэри тэтэрыбзэри ищӏэу, мис апхуэдэу бзэ зыкъомкӏэ псалъэу, а бзэхэмкӏэ и гупсысэр къиӏуатэрэ, мис а ӏуэхур ищӏэфу ауэдэу хъуащ. Умар и ныбжьыр илъэс тӏощӏитӏрэ блым иту хэкум къигъэзэжауэ апхуэдэщ щӏэныгъэлэжьхэм къызэраӏуатэр. 1143 гъэм къигъэзэжа нэужькӏэ мо бзэ куэд зыщӏэ щӏалэр зэуэ зэдзэкӏакӏуэу жытӏэн е тэрмэшу жытӏэн дзэм ящтащ. Дзэм хыхьа нэужькӏэ езым зэфӏэкӏ лъагэ зэрыбгъэдэлъыр, щӏэныгъэ хэлъэт зэриӏэр къалъыта. Сытми, Шэткъалэ, нобэ урысыбзэкӏэ нэгъуэщӏыбзэхэмкӏэ Ставрополь жыхуаӏэращ, а щӏыналъэм бгырыс лъэпкъхэм къыхэкӏа щӏалэгъуалэр щрагъаджэу гимназие хуэдэу, еджапӏэ хуэдэу зыгуэрэ дэтти, абы егъэджакӏуэу ар ягъэкӏуащ. Гъэщӏэгъуэнращи, Бырсей Умар егъэджакӏуэу здэкӏуам дерс ябгъэдилъхьэн хуейр, щӏэныгъэ ябгъэдилъхьэн хуейр зытеухуауэ щытыр адыгэбзэт. Мис а 1142 гъэм зыпэрыт ӏэнатӏэм хилъхьа гушхуэныгъэр, абыкӏэ иӏэ хъуа ӏэпэӏэсэныгъэр тӏэкӏунитӏэ игъэбатэмэ, тӏэкӏу игъэкӏуатэмэ фӏэфӏу къыщӏэкӏынут. Ар 1142, 43 гъэхэм Тифлис кӏуа нэужьым мазэ бжыгъэм и кӏуэцӏкӏэ игъэзэжу щытмэ, гимназием, еджапӏэм щӏэс адыгэ щӏалэгъуалэр зэрыригъэджэн адыгэ букварь тхылъыр зэхигъэувауэ щытащ. Икӏи 1142 гъэм гъатхэпэм и пщыкӏуплӏым, мис мы махуэр щыдгъэлъапӏэм и щхьэусыгъуэр аращи, япэ дыдэу адыгэбзэкӏэ тха, япэ дыдэу адыгэбзэкӏэ уеджэ хъун тхылъ, тхылъ и цӏэу къыщыдэкӏари абы щыгъуэщ, ар зи ӏэдакъэ къыщӏэкӏари мис мы Умарщ, Бырсейхэ Умарщ. Хэкум къэзыгъэзэжа щӏалэм анэдэлъхубзэр сыт хуэдизу фӏыуэ зэримыгъэцӏыхуами, и щӏалэгъуэ пасэри, лӏэ щиувари хамэщӏ Уэсмэн пащтыхьыгъуэращ, пыухыкӏауэ жыпӏэу щытмэ, Мысырращ. Абы и гупсысэкӏэр, дауи, хьэрыпыбзэм нэхъ тешэщӏауэ, Абыкӏэ нэхъыбэ къигъэпкӏыщту къыщӏэкӏынути, щӏэныгъэлӏхэм зэрыжаӏэмкӏэ, мис абыкӏэ иӏэ щӏэныгъэр къигъэсэбэпрэ. Хьэрыпыбзэр езыр хьэрып къэралыгъуэ зыбжанэр къызэщӏэзыубыдэ зы бзэу щыт пэтми, щӏыналъэ-щӏыналъэкӏэрэ, къэралыгъуэ-къэралыгъуэкӏэ зэхуэмыдэу, зэтемыхуэу мэпсалъэри, мис а зэтемыхуэныгъэхэр къызэраӏуатэ макъхэри зэхицӏыхукӏауэ къыщӏэкӏынут. Хьэрыпыбзэм и хьэрыпыбзэр зэратх тхэкӏэ хабзэр къэзыщта хамэ лъэпкъхэми я псэлъэкӏэри зэхицӏыхукӏауи къыщӏэкӏынути, мис а щӏэныгъэм иригъуазэурэ мыр нэхъ тэрэзу схухэпщэну къыщӏэкӏынщ, мыр тэрэзу нэхъ щӏалэгъуалэм ягурызгъэӏэфыну къыщӏэкӏынщ жоуэ егупсысрэ, мис а адыгэ адыгэбзэ букварыр Тифлис къыщыдэкӏар хьэрып графикэм, хьэрып тхыкӏэм тету зэхигъэуващ. Ауэ абы и закъуи къыщӏэкӏынукъым. Ар къыщыкӏуэжа лъэхъэнэм хэкум щыпсэу адыгэхэр щхьэхуит щӏыжакӏуэ зауэм хэшауэ, я щхьэхуитыныгъэм щхьэкӏэ зауэ ирагъэкӏуэкӏыу, бэнэныгъэ ирагъэкӏуэкӏыу апхуэдэт зэрыщытри, абы зауэм хэт ди цӏыхум и нэхъыбэр диным и сэнжакъым щӏэтыт зэрыщытыр. Абы нэхъ зришэлӏауэ, а гупсысэм нэхъ зрипхауэ сыт хуэдэу щытти, а ӏуэхугъуэри къыхиухуэнэжауэ къыщӏэкӏынут. И тхыбзэр тхыбзэ лэжьыгъэмкӏэ, тхыбзэ ӏуэхумкӏэ цӏыхур ипэкӏэ сшэнщ, сэ сщӏэрэ щӏэныгъэм хэсшэнщ жоуэ, мис апхуэдэ гупсысэ иӏэу хьэрып графикэм тету ар итхын хуей щӏэхъуар. Ауэ апхуэдэу щыт пэтми, Левэн, минрэ щийрэ хыщӏрэ тӏу гъэм дунейм зыкъыщызэриублэрэкӏам, урыс пащтыхьыгъуэм тепщэныгъэр мы адыгэ хэкум щиубыдынкӏэ хъуну нахуэ хъууэ щыхуежьам, езым и урыс ныбжьэгъухэм, къыдэлажьэхэм трагъэгушхуэщ абыжми, Бырсей Умар иджыри зэ адыгэ алыфбейм ирагъэлэжьыжащ, иджыри зэ зэреджэн тхылъым зэхъуэкӏыныгъэхэр храгъэлъхьэжащ. Услар Пётр жери зы щӏэныгъэлэжь щыӏэу щытащ. Абы зэрыжиӏэмкӏэ, етӏуанэуи ӏэрытхым елэжьыжат Бырсей Умар къыдигъэкӏыну хунэмысами, алфавитми, тхэкӏэ хабзэми, тхылъми зэхъуэкӏыныгъэ гуэрхэр хилъхьат. Уегупсыс зэрыхъунумкӏэ, ар езыр нобэ адыгэхэр дызытет кирилл тхыкӏэм тешауэ щытауэ къыщӏэкӏынущ. Ауэ ар дэ ди зэманым къэсакъым, ди жагъуэ зэрыхъунщи, а тхылъыр зыхуэдэр езыр дыщыгъуазэкъым. Итӏанэ нэхъ хьэлэмэтращи, зыми игу къэмыкӏауэ а лъэхъэнэм иджыри адыгэбзэм и бзэ хабзэхэмкӏэ пэублэ щӏэныгъэ жоуэ мис апхуэдэ лэжьыгъи Бырсей Умар и ӏэдакъэ къыщӏэкӏащ. Грамматикэ жыхуэтӏэ ӏуэхугъуэмкӏэ япэ къэхутэныгъэхэр езыгъэкӏуэкӏар тхылъу утыкум къихьауэ жыхуэсӏэр тхылъу Бырсей Умарщ. Абы и закъуэкъым. Тхакӏуэу адыгэ ӏуэрыӏуатэ щыхъум де, ӏуэрыӏуатэм щыгъуазэ зыщыхуэпщӏым де жылэм, цӏыхубэм, лъэпкъым и гупсысэр къиӏуатэу, фӏым зэрыхущӏэкъур, ем, нтӏэ фӏым ер зэрытекӏуэр къыхэщу сыту апхуэдэ гупсысэкӏэ гъэпсауэ щыту щытмэ, тхакӏуэм и эгор, сэ жыхуиӏэр къыхэщу, ущииныгъэ мыхьэнэ хилъхьэу, мыпхуэдэу щытмэ, ущыщытын хуейр мыращ, мыпхуэдэу пщӏымэ, щӏэпщӏын хуейр мыращ жоуэ, мис апхуэдэ упщӏэхэм жэуап хьэлэмэтхэр иту урысыбзэкӏэ басня жаӏэ, адыгэбзэкӏэ гъэсэпэтхыдэ. Мис апхуэдэ гъэсэпэтхыдэ гъэщӏэгъуэнхэри Умар и ӏэдакъэ къыщӏэкӏащ. Бырсей Умар нэгъуэщӏ зы фӏыщӏи бгъэдэлъщ. Ар кӏахэ адыгэбзэм и алыфбейр зэхигъэувэу, ахэр зэреджэн тхылъ зэхилъхьэу къыдигъэкӏа къудейкъым ар. Абы гукӏи псэкӏи зыхищӏэт кӏахэ адыгэхэм къинэмыщӏауэ къэбэрдей адыгэхэри тхылъ зэрыхуэныкъуэр, абыхэми ядэӏэпыкъун, абыхэми щӏэгъэкъуэн зэрахуэхъун хуейр. Тифлис щыщыӏэми нэӏуаси щыхуэхъуауэ, къигъэзэжа нэужькӏи Шэткъалэ дэт гимназиеми къыщыдэлэжьауэ Хьэтӏохъущокъуэ Къазий щыӏащ. Ари нэсри къэсыжауэ щӏэныгъэлэжь цӏэрыӏуэу Къэбэрдейм зэман зэ щыпсэуащ, пщы лъэпкъым къыхэкӏауэ. Нтӏэ, мис абы зэхилъхьауэ щыта букварыр, алыфбейр дунейм къытехьэнымкӏи, абы щыщӏэныгъэ зыгуэр хэлъу щытмэ, ари узэхужынымкӏи, сэ сщӏэрэ зы жыпхъэ гуэрым игъэувауэ сабийхэр зэреджэ хъун е адыгэбзэ зэребгъаджэ хъун тхылъ пщӏын щхьэкӏэ узытеувэн хуей ӏэмалхэри шэч лъэпкъ хэмылъу Бырсей Умар Хьэтӏохъущокъуэ Къазий зэрыжиӏам. Шэч хэлъкъым Къазий зэриӏущам, Бырсей Умар абы зэрыдэлэжьам. Бырсей Умар лъэужьышхуэ къигъэнащ. Мис абы и ӏэдакъэ къыщӏэкӏа лэжьыгъэм, грамматикэ ӏуэхум теухуауэ иригъэкӏуэкӏа къэхутэныгъэм и фӏагъ екӏащ иужькӏэ бзэ щӏэныгъэм зиужьын щхьэкӏэ, ди лексикэм, ди бзэм и хабзэхэр зэтес щӏынымкӏэ, псалъалъэр къыдэгъэкӏынымкӏэ, адыгэбзэ тхылъхэр утыку къилъхьэнымкӏэ лэжьыгъэр нэхъ зэтеублауэ, нэхъ зэщӏэкъуауэ егъэкӏуэкӏын. Зэдзэкӏакӏуэкӏэ, щӏэныгъэ лэжьыгъэ егъэкӏуэкӏынкӏэ, зи ӏуэхущӏафэхэр тхылъымпӏэм тетхауэ япэу дунейм къытехьар Бырсей Умарщи, а фӏыщӏэр абы бгъэдэпх хъунукъым, ар абы сыт щыгъуи къыбгъэдэнэнущ. Мурат, иджы мы тхылъыр, мы сурэтыр езгъэлъэгъуа, фэзгъэлъэгъуа тхылъыр иджыри щыӏэ мы тхылъыр? Мейкъуапэ музейм хьэмэ дэнэ щыӏэрэ мы тхылъыр ныги? Тхылъ хъумапӏэхэр диӏэщ дэ Къэбэрдейми Адыгейми. Абы я Бэрсей Умар а зэритха япэ тхылъыр, хьэрыпыбзэкӏэ итха тхылъыр цӏыхухэр ялъагъуну хуэдэ щӏыпӏэ щыӏэ? Нтӏэ, уеӏусэу, къапщтэ хъууэ, уеӏусэ хъууэ ди щӏэныгъэ къэхутакӏуэ институтхэм я архивхэм хэлъщ, лъэпкъ библиотекэшхуэхэм я тхылъ хъумапӏэхэм хэлъщ. Тхылъыр щыӏэщ, щымыӏауэ, ар умылъэгъуауэ дауэ утепсэлъыхьынт? Щыӏэщ ар, нобэм къэсащ, хъума хъуащ. Гурыӏуэгъуэщ. Ныги, Мурат, уэ зэрыжыпӏэм дей зыгуэр занщӏэу си щхьэм сигу къэкӏащ, си щхьэм зыгуэр зы гупсысэ къэкӏуащ. Уэри зэрыжыпӏам хуэдэу, ныги мыр Османлы империем къакӏуэрэ хьэрыпыбзэ зэригъэкӏам щхьэкӏэ, мыр Бэрсей Умар адыгэбзэм телэжьыхьыну хуейт, ауэ и бзэри апхуэдэ тэмэму зымыщӏэм щхьэкӏэ хьэрыпыбзэ и щӏэныгъэм и щӏэныгъэм хуэдиз сэ адыгэбзэм сыт хэслъхьэфын жиӏэу, сыткӏэ сэбэп сыхъуфын жиӏэу лажьэу мыр утыку илъхьауэ сэ сызгурыӏуэр аращ. Мыр щапхъэ дахэ сэркӏэ, дауэрэ жытӏэмэ, сэ адыгэбзэ сыпсэлъэфӏым, сыщӏэӏым, иужькӏэ сытхэфӏым, арати, мурати жиӏэу зыкъом жыдоӏэ. Мис Бэрсей Умар ищӏа ӏуэхур щапхъэ къудейщ, адыгэбзэ тхаӏым, хьэрыпыбзэ тхащ, езбы и къарум ирикъум хуэдизкӏэ хьэрыпыбзэ зыщӏэм щхьэкӏэ хьэрыпыбзэ итхауэ зыгуэрщ. Къигъэнаӏым, и лэжьыгъуэр къигъэнаӏым. Аращи, щапхъэ дахэщ, гъэщӏэгъуэну зы щапхъэщ сэркӏэ. Жаӏэу зэрызэхэсхамкӏэ, сэ Бырсей Умар дыхуэмызамэ, и гупсысэ зыхуэдэр зэхэтхыну ӏэмал димыӏамэ, къигъэна лэжьыгъэмкӏэщ абы и ӏуэху еплъыкӏэхэр, и ӏуэху бгъэдыхьэкӏэхэм узэрытепсэлъыхьыфыр. Дэ ди щӏэныгъэлэжьхэм жаӏэу зэрызэхэсхамкӏэ, игъащӏэкӏэ бзэм ӏуэху димыщӏэнуми, тэрмэш ӏуэхур, зэдзэкӏакӏуэ лэжьыгъэр къалэн щыщӏын хуей хъуащ абы. Абы и щхьэр хуэм-хуэмурэ хуишауэ къыщӏэкӏынущ мис мы бзэм и щхьэпэ зыхэлъыр, мо бзэхэр зыхуей хуэзэу зэрысщӏым ещхьу, мыдрейри зэзгъэщӏамэ мынэхъыфӏу пӏэрэт жоу абы телэжьыхьыныр, абы ӏуэху дищӏэныр. Егъэджакӏуэ ӏэнатӏэм щыпэрагъэувэми, ар фӏэкӏыпӏэ имыӏэу игъэзэщӏэн хуейуэ апхуэдэ увыпӏэ, апхуэдэ щытыкӏэ ихуащ. И насып кърихьэкӏауи жыпӏэ хъунущ, ауэ и насып къызэрихьэкӏам хуэдэ къабзэуи икъукӏэ гъуэгу гугъу пхишащ абы. Икъукӏэ гъуэгу гугъу. Абы и хьэтыркӏэ фӏыщӏэ жыг хуэсапхъэщ жыхуаӏэм хуэдэщ Умар. Аращ. Ныгири зы видео. Иджы Мурат, мы корона емынэ узым иужькӏэ тӏэкӏу дихащ ар тӏэкӏу хуэму мысту щолажьэхэри мы илъэсым апхуэдэ сэ слъэгъуам хуэдизкӏэ мы адыгэбзэ тхыбзэм и махуэм елъытауэ программхэр мащӏэщ щекӏуэкӏыну сэ слъэгъуам хуэдизкӏэ. Псалъэм папщӏэ, Къайсэр ирехъу, Истамбыл ирехъу, нэмыщӏ къалэхэм ирехъу программ яӏэщ, яӏэнущ Дюзджэ къалэми. Сытми, аращи, ди федерацэри зы видео игуэшаси, утыку илъхьаси, ари утыку илъхьэнси, пщэдей пщыхьэщхьэ мы интернетымкӏэ зы Организацие хуэдэ яӏэнуси, абы хъыбар иритауэ зы видео щыӏэси, ари утыку итлъхьэмэ си гуапэс. Гёксун щыщу ди къуэшыф Merhabalar, ben Seyfi Tokuç, Kafkas Dernekleri Federasyonu Yönetim Kurulu üyesiyim. Eğer bu videoyu izliyorsan senden ufak bir ricam var. 14 Mart Adiye Dil Günü'nde Çerkezce bir şey söyle, şarkı söyle, tekerleme söyle. Bir kelimecik de olsa Çerkezce bir şey söyle. Hiç mi dilin dönmüyor? Annene söylet. Komşuna söylet. Зымахуэ Тохъу Суфидин къакӏуэ зэми сыфӏыхъуу сишащ. Апхуэдэрэ сщыӏащ. Kardeşine söylet. Сэ сыабазэс, абазэхэмрэ адыгэхэмрэ зэкъуэшхэщ. Kimseyi mi bulamadın? O zaman Nehuş Kerim'e söylet. Ama ne olursa olsun 14 Mart'ta Çerkezce bir şey söyle ya da söylet. Ди къуэшыф Сейфи, тӏэкӏу ипэ и цӏэр жэзмахуэ сыфӏэна хъуаси къысхуогъэгъу изоуэ. Ауэ дэгъуэ хъуа. Сэрэхъу Джамил лъагъуныгъэ куэд и уасэ. Пщэдей махуэм ди лъэпкъыхэ интернетым, Facebook ирехъу, Twitter адрей сайтам ирехъу, напалъэм ирехъу. Адыгэбзэ зыгуэрхэр фытепхурэ, фызыжыпӏэ утыку итлъхьэмэ, ди гуапэс, я гуапэс. Араси абы хъыбар еттын сыжытӏас. Нтӏэ, Мурат, мы тхылъым хъыбарыр етта хъуащ, ауэ Мурат иджырэ къэс адыгэхэр дэтхэнэ алфабетхэр зэрехьа хъуауэ пӏэрэ? Мыбы тхыдэмкӏэ зэдгъэщӏыфмэ си гуапэс, Мурат. Ди адыгэхэр иджырэ къэс мы махуэ къэсыхукӏэ дэтхэнэ алфабетхэр зэрехьа? Тӏэкӏуи уридыхьэшхын хуэдизу гъэщӏэгъуэнщ мы адыгэ тхыбзэм и къекӏуэкӏыкӏар. Тобэ ирехъуи, дунейм зы лъэпкъ тету къыщӏэкӏынкъым адыгэбзэм мыпхуэдэ алыфбэ хузэхэслъхьащи, абы и проектыр къэщтэн хуейщ, ар адыгэбзэм хэлъхьэн хуейщ жо. Жызмыӏэу мащӏэ зикуэда адыгэбзэм тӏэкӏу телэжьыхьа, апхуэдэ гуращэ зимыӏа. Зы лъэныкъуэкӏи гупыж дахэщ пщӏэрауэ, бзэр езыр джэгуалъэкъыми, зиужьын щхьэкӏэ, ипэкӏэ кӏуэтэн щхьэкӏэ тхыбзэм мыхьэнэшхуэ иӏэщи, абы и тхыдэми ублэплъыкӏынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Тхыбзэм ущытепсэлъыхьым дежкӏэ езыр зэхьэлӏа бзэм и гугъу пщӏын хуей мэхъури, си фӏэщ хъукъым адыгэбзэм и тхыбзэм ущытепсэлъыхькӏэ абазэ адыгэбзэ гупым ублэплъыкӏыу а тхыдэ ӏуэхум и гугъу пщӏы хъуну. Канадэм щыпсэууэ дуней псом щыцӏэрыӏуэу бзэ щӏэныгъэлэжь бэлыхьлажьэ щыӏэщ адыгэбзэкӏэ фӏы дыдэу псалъэу Коларуссэ Джон жари. Абы зэрыжиӏэмкӏи, нэхъапэкӏи къахутагъэххэт арауэ итӏанэми хамэ къэралышхуэ щыпсэу цӏэ ехьэжьа зиӏэ щӏэныгъэлэжьым жиӏэм ущедаӏуэм дей нэхъ фӏэщхъуныгъэ уиӏэ мэхъур. Абазэ адыгэбзэхэр къызытекӏыжа бзэр, ар езыр абыхэм понтиибзэ жери йоджэ. Азие цӏыкӏум щыпсэу лъэпкъхэм, щыпсэуа пасэрей лъэпкъыжьхэм, хьэтхэм жыпӏэн, хуритхэм жыпӏэн, урартхэм жыпӏэн, абыхэм я бзэм я лъапсэгъу жери апхуэдэу кърегъэкӏуэкӏыр. Иджы мыр мыпхуэдэу жысӏэн хуей щӏэхъур, япэрауэ зы ӏуэхугъуэ занщӏэу къыхэзгъэщыну сыхуейт сэ Азие цӏыкӏу жызоӏэ. Ауэ щыхъукӏэ а фӏэщыгъэцӏэр адыгэбзэм Анадолэ жери апхуэдэущ зэрыхэтыр. Нобэр къыздэсым адыгэ нанэхэр, адыгэ дадэхэр, хэкум щыпсэухэрауи ирехъу, Узунейлэ щыпсэухэрауи ирехъуи, адыгэбзэм щытепсэлъ, адыгэ хъуэхъу щыжаӏэм дей уэ ди тхьэ, уэ тхьэшхуэ, Анадолэ, дыщэ къуэладжэ жоуэ, мис апхуэдэу хъуэхъубзэр яублэ. Абы къикӏыр Анадолэм щегъэжьауэ хы ӏуфэмкӏэ укъекӏуэкӏрэ мыдэ Кавказ щӏымкӏэ зыкъэбунэтӏа нэужькӏэ и кум ис лъэпкъхэр псори зэпыщӏауэ, бзэкӏэ зэрызэлъэпсэгъум и закъуэ мыхъуу, атӏэ щэнхабзэкӏи, гупсысэкӏи, дуней тетыкӏэкӏи, ӏуэхущӏэкӏэкӏи зэшэлӏауэ мис апхуэдэу щытхэт. Атӏэ хьэлэмэтращи, мы тӏэкӏу нэхъапэкӏэ сызытепсэлъыхьыжа ӏунэ тхыгъэхэр. Мэхъуэш ӏуащхьэ къыщыщӏахыжахэр, Етӏэкъуэ псыхъуэ къыщагъуэтыжахэр, Адыгейм и щӏыпӏэ зэмылӏэужьыгъуэхэм къыщыщӏахыжа тхыгъэхэр псори я гъэпсыкӏэкӏэ, я щӏыкӏэкӏэ хьэтхэм къащӏэныжа ӏунэ тхыгъэхэм ещхьыфэщ. Зы лъапсэгъу жаӏэ. Зэщхьыфэ къудей мыхъуу зэлъапсэгъу жаӏэ. Атӏэ мыпхуэдэ гупсысэм къыпкърыкӏыу иджыри нэгъуэщӏ зы ӏуэхугъуэ гуэр жысӏэнут. Ахэр зэмылъапсэгъункӏэ ӏэмал иӏэу къыщӏэкӏынтэкъым. Икӏи ар зэрыпэжым шэч къытхуимыгъэхьэжу, абазэ адыгэбзэхэр зэзышалӏэ псалъэ хьэлэмэт диӏэщ дэ. Адыгэхэм тхын, тхэн, тхылъ, тхыгъэ, тхыпхъэ жыдори а псалъэхэр диӏэщ. Абазэбзэми артыхьрэ жоуэ а псалъэри хэтщ, щӏэтхыкӏын жыхуиӏэ мыхьэнэр иӏэу. Тхы жыхуэтӏэ ӏыхьэр икъу зыхъужкӏэ ныбжьышхуэ зиӏэ псалъэ лъэпкъыгъуэщ, нтӏэ псалъэ лъабжьэщ. Абы нобэ дэ ди зэхэщӏыкӏым, ди акъылым къызэритӏасэм хуэдэу тхэн ӏуэху дыдэр къимыубыдми, а мыхьэнэм пэблагъэ, а гупсысэр къэзыӏуатэ зыгуэр хьэтхэм я дежкӏэ къыщегъэжьауэ адыгэ абазэхэм нэсыхункӏэ къыщекӏуэкӏыжу зыгуэр зэраӏам шэч хэлъкъым. Зауэ зэманхэм, сэ сщӏэрэ, адыгэр уанэ имыкӏыу, шыбгым ису, и кӏыхьагъкӏэ зауэ-банэм хэту къызэрыгъуэгурыкӏуарами хэт ищӏэн, сытми зы зэман кӏыхь гуэркӏэ тхыбзэ ӏуэху имылажьэу апхуэдэу адыгэр къэгъуэгурыкӏуащ. Ауэ нетӏэ жысӏа тхыгъэ ӏунэжь, нтӏэ ӏунэ тхыгъэжьхэри, нетӏэ зи гугъу сщӏа адыгэ псалъэхэу тхын, тхыгъэ жыхуэсӏахэри ди бзэм, ди щӏэнхабзэм щыхэткӏэ шэч хэлъкъым. Дэ тхыгъэ щэнхабзэ дызэриӏам, нобэ ар ди ӏэ имылъыжми, ар зыхуэдэр дымыщӏэжми, адыгэм ар зэгуэр къыддэгъуэгурыкӏуэу зэрыщытам. Нэгумэ Шорэ и тхыгъэ цӏэрыӏуэм, адыгэ лъэпкъым и тхыдэ жыхуиӏэм зы пычыгъуэ хьэлэмэт дыдэ къыщехьыр. Ар зэрыщыт дыдэм хуэдэу схузэкӏэлъымыгъакӏуэми, сигу къызэрыкӏыжым хуэдэу жысӏэнщи, тхьэлъэӏути, жи, жылэр зэхыхьауэ, Щоджэнхэ я унагъуэм лӏы жьакӏэху къикӏащ, жи. Жылэр ар къыщыщӏэкӏам щыгъуэ пыӏэ зыщхьэрыгъым и блэгущӏэм щӏилъхьэщ, ӏэлъэщӏ зытелъым щхьэщигъэкӏуэтщ абыжми, лъэгуажьэмыщхьэ зыхурагъэуауэ. Щоджэнхэ я дадэ унэм къикӏам Инджылыр иӏыгъыу арат. Инджылыр иджы абы зэрыжаӏэмкӏэ иӏыгъа тхылъымпӏэ зытхухыр алыдж хьэрфкӏэ тхами, укъызэреджэфыр адыгэбзэт. Абы и къокӏ пыухыкӏауэ алыфбей жоуэ фӏэпщыну ар щыхьэту тезыгъэпсэлъыхь ӏуэхугъуэ щымыӏэу щытми, нтӏэ тхэн ӏуэху гуэрым адыгэхэр пыщӏауэ зэрыщытам. Абы и закъуэ, нэгъуэщӏ зы ӏуэхугъуэ гуэри щыӏэщ. Хъан-Джэрий Сулътӏан адыгэ хъыбарыжьхэр жыхуиӏэ тхылъыр зи ӏэдакъэ къыщӏэкӏам мыпхуэдэу къыщетх зы щӏыпӏэ и дежкӏэ. Адыгэхэм я бзэр диалектышхуитӏу зыщхьэщыбгъэкӏ хъунущ, жи. Къэбэрдейхэмрэ беслъэнейхэмрэ я бзэр нэхъ къабзэу ялъытэмрэ лъэгумкӏэ, кӏахэмкӏэ щыпсэу лъэпкъ цӏыкӏухэм я бзэу кӏахэ адыгэбзэкӏэ дызэджэмрэ. Мыр Хъан-Джэрийщ зытхыр. Къэбэрдейхэмрэ беслъэнейхэмрэ я бзэр апхуэдизкӏэ дахэщи, псом хуэмыдэу беслъэнейхэм, жеӏэ. Уэрэд ирибусыну, усэ ирижыпӏыну зихуэдэ щыӏэкъым, жи. Адэкӏэ къыкӏэлъегъакӏуэ мыпхуэдэу Хъан-Джэрийм. Мы лъэпкъым тхыбзэ иӏэкъым, тхэну апхуэдэ ӏэмал бгъэдэлъкъым, жи. Ауэ адыгэхэри матхэ, жи, хьэрып хьэрфкӏи. Иджы адэкӏэ къыпегъахъуэ мыбы апхуэдэу. Авархэр, жи, Къумыкъумкӏэ щыпсэу авар лъэпкъхэр. Ахэри езыхэр я бзэр гугъуу, я псалъэхэр къэӏуэтэгъуейуэ, я бзэм макъ гугъу, макъ къин куэд дыдэ хэту щытщи, ахэри пхуэтхынкӏэ, ахэри къэбгъэӏурыщӏэнкӏэ къызэрымыкӏуэу гугъущ, жи. Ауэ адыгэхэми хуэдэу жеӏэ, ахэр хьэрып хьэрфыр къагъэсэбэпурэ матхэ, жи. Адыгэхэми хуэдэу жоуэ щыжиӏэкӏэ, ахэри жоуэ триӏунщӏэу щыжиӏэкӏэ, абы къегъэлъагъуэ ар зытрыжиӏыкӏ адыгэхэри сыт хуэдизу гугъу ехьу зауэ хэмыкӏыу мыпсэуми, тхэн ӏуэхум хуэхамэ дыдэу зэрыщымытар. Иджы тхыбзэ жоуэ щыжытӏэм и дежкӏэ, Абы ӏэдэбиятым къиубыд тхэн щапхъэ хабзэхэри къыдогъэкӏ. Тхыбзэ жоуэ щыжытӏэкӏэ, алыфбейм и зэхэлъыкӏэр, алыфбейм хэлъ уней щхьэхуэныгъэхэр къызэщӏэдгъэубыду мыхьэнитӏ иӏэу зыдохьэ. Дызытепсэлъыхьынур етӏуанэ ӏуэхугъуэращи, алыфбей хузэхалъхьэ. Алыфбей, нтӏэ, и адыгэбзэм и макъхэм хьэрф е иджы зэрыжаӏэмкӏэ тхэпкъ хухахыу щыхуежьар епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм и кӏэхэм, епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм и пэхэращ. Хъыбар щыӏэхэм зэрытепсэлъыхьыжхэмкӏэ тхыбзэ пыухыкӏам нобэ дызытепсэлъыхьыну ӏэмал зыхудиӏэхэм я гъуэгур мис абдежым дей нэхъ къыщыщӏидзэу, щыхьэт тхылъхэр диӏэ жоуэ дытепсэлъыхьыну ӏэмал диӏэу дызыхуиӏэу щытыр аращ. Шапсыгъымкӏэ Щэрэлӏокъуэ Наутокъуэ жери зы хьэжы цӏэрыӏуэ щыӏащ. Ятхыжуращ мыр, амыхъумэ абы щыхьэт техъуэ тхылъымпӏэ куэд щыӏэкъым. Хьэрып хьэрфхэр и лъабжьэу адыгэбзэм алыфбей хузэхилъхьэну гуращэ ищӏщ абыжми, жэщ-махуэ куэдкӏэ унэм къыщӏэмыкӏыу щӏэсауэ жеӏэ абы а лэжьыгъэм елэжьу. Арщхьэкӏэ ар зымыдэ, мыр жын техьэгъуэм иубыдащи, мыбы ищӏэ лэжьыгъэм дигъэкӏуэдынущ жаӏэу, моуэ фӏэщхъуныгъэ зиӏэ, сэ сщӏэрэ, дауэ къыжесӏэн, жын бзаджэхэр щыӏэти, абыхэм дагъэкӏуэтэнутэкъыми, зэран къытхуэхъунути жызыӏэхэм гъэпцӏагъэ зэрахьэщ абыжмыкӏи, мо Щэрэлӏокъуэхэ я дадэм зэхилъхьауэ щыта алыфбейр шынагъэкӏэ сытми ирагъэгъэсыжауэ щытащ. Адыгэбзэм алыфбей хузэхалъхьэу, абы елэжьауэ зи цӏэ къраӏуэу нобэ пыухыкӏауэ дэ къытлъэӏэсар Щэрэлӏокъуэ Наутокъуэ хьэжыжь жыхуаӏэращ. Абы нэмыщӏауэ, Урысейм Бытырбыху къалэ 1192 гъэм къэбэрдей адыгэбзэм алыфбей хузэхилъхьауэ жеӏэ Нэгумэ Шорэ Грацилевскэм щхьэкӏэ. Профессор Грацилевскэр адыгэбзэкӏэ псалъэу, бгырыс лъэпкъхэм я полуэскадрон, эскадрон ныкъуэ жоуэ дзэм къулыкъу щызыщӏэ адыгэ щӏалэхэр куэд уэру щызэхэт, Нэгумэ Шорэ хуэдэхэр, Хъанджэрий хуэдэр, Къазджэрий хуэдэхэм дзэм къулыкъу щащӏэуи, ахэр иризэрыщӏэнщ, ахэр иризэрыпсэлъэнщ, абыхэм зыгуэркӏэ щхьэпэ къахуэхъунщ жаӏэщ, жиӏэщ абыжми Грацилевскэм мис а зи гугъу сщӏа 1193-м къэбэрдеибзэм и алфавитыр зэхилъхьауэ щытауэ жеӏэ. Нэгумэ Шорэ зэритхымкӏэ, абыкӏэ дызэхуэтхыу, дахэ цӏыкӏуу, дахэ дыдэу дызэгурыӏуэу, ауэ дыдгъуэгурыкӏуащ жи. Хьэлэмэтращ ар, ауэ Грацилевский Иван и алыфбейр нобэ къытлъэӏэсакъым, ди жагъуэ зэрыхъунщи. 1145 гъэм урыс адыгэ псалъалъэ зэхигъэувэщ абыжми, Люлье жыхуаӏэ щӏэныгъэлэжьым хьэрф 21 къригъэубыду адыгэбзэмкӏэ псалъалъэ зэхигъэувауэ щытащ. Дауи, ди макъхэр, адыгэбзэм и макъхэм къэбэрдеибзэр къапщту щытмэ, макъ 2 щӏигъу иӏэу аращ. Шапсыгъыбзэмкӏэ уеӏэбэкӏыу щытмэ, макъ 343 йобэкӏыр. Убыхыбзэм макъ 93 щӏигъу иӏэу щытауэ жаӏэ. Макъыр хьэрф 21-кӏэ къэпӏуэтэнкӏэ ӏэмал иӏэтэкъым. Итхар къыпхуимыхыу, зэдзэкӏауэ бгъурыт псалъэмкӏэ зи гугъу ищӏынур нэхъ гурыӏуэгъуэ хъу фӏэкӏ, апхуэдэу пыухыкӏауэ абыкӏэ уеджэфыну, абыкӏэ утхэфыну сыту зи щытакъым. Аращи, ар ещанэ ӏуэхугъуэщ. Нэгумэ Шорэ и цӏэр зэи тӏэуи щэи къыхэзгъэщащ. Нэгумэ Шорэ еджат икӏи епщат. 1140 гъэм абы урыс алыфбейр лъабжьэ хуищӏщ абыжми, адыгэбзэм алыфбей хузэхилъхьауэ щытащ. Ар къэгъэнауэ, къэбэрдей адыгэбзэм и грамматикэ ӏуэхугъуэхэр, и бзэхабзэ ӏуэхугъуэхэр зэпкърыхауэ лэжьыгъэшхуэ къыщӏэнауэ щытащ. Ауэ сыт хуэдизу Къэбэрдейр иджыпсту зыхэпсэукӏ лъэхъэнэм Урысейм пэгъунэгъу хуэхъун хуейщ. Абыкӏэ щӏэныгъэр къикӏыу щытмэ, а щӏэныгъэри мыбы къылъэӏэсын хуейщ жу Нэгумэ Шорэ егупсысу щымытами, муслъымэн диным итхэм е диныр нэрыгъ зыщӏауэ жысӏэн нэхъ ткӏийуэ щытхэм папщӏэкӏэ ахэми зыгуэр яхуэщхьэпэнщ жиӏэрэ. е абыхэмкӏи зыдгъазэмэ ӏуэхур нэхъыфӏу кӏуэтэнщ, жиӏэрэ. Сытми гуитӏщхьитӏыгъэм къыхэкӏами, 1193 илъэсым хьэрып хьэрфхэр и лъабжьэу Нэгумэ Шорэ етӏуанэ алфавитыр зэхигъэувауэ щытащ. Ауэ Бырсей Умар и насып къихьар Нэгумэ Шорэ иригъэкӏуэкӏа лэжьыгъэшхуэхэм я насып къикӏакъым. Абы и ӏэрытххэр зыкъэмынэ езыр Бытырбыху ихьу академик Шегрен жери дэсу щытащ абы. Ар абы иригъэлъагъуу, щыщӏэныгъэхэр къригъэӏуатэу, сэ сщӏэрэ хэплъхьэн хуейщ, хэпхын хуейщ, мыр зэбгъэзэхуэжын хуейщ жоуэ куэд къыжриӏауэ тхыгъэр ӏэрытхыр езым и дежкӏэ щыӏэу, Шорэ сымаджэ хъущ абыжми дунейм ехыжа, ӏэрытхыр дунейм къытемыхьу илъэсищэм нэблагъэкӏэ екӏуэкӏащ. Урыс профессор Турчаниновым и фӏыгъэкӏэ тхылъитӏ хъууэ Нэгумэ Шорэ и алыфбейри, и грамматикэри 1302-, 1302 гъэхэм дунейм къытехьэжащ. Иджыблагъэ куэд дыдэ щӏакъым илъэс блэкӏам адыгэ нтӏэ щӏэныгъэхэмкӏэ Дунейпсо Адыгэ Академием Нэгумэ Шорэ и тхылъхэр тхылъиплӏ хъууэ къыдигъэкӏыжащ. Абы иужькӏэ алыфбейм елэжьахэм ящыщщ Хъанджэрий. Хъанджэрий и тхыгъэхэм ущеплъым дежкӏэ гу лъумытэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Лъэпкъыцӏэхэмрэ щӏыпӏэцӏэхэмрэ гъэщӏэгъуэн дыдэу зэхигъэува нтӏэ и тхыкӏэ игъуэтамкӏэ адыгэбзэм къызэритӏэсэн, адыгэбзэкӏэ къызэрыбгъэӏун ещхьу зэрыритхым, зэрызэридзылӏэм. Ауэ адыгэ тхыбзэм и тхыдэ жоуэ Урыс Хьэталий и тхылъым зэрыщитхымкӏэ, Къэбэрдеймрэ Беслъэнеймрэ я псэлъэкӏэр псэлъэкӏэ къабзэщ, мыдрей лъэпкъ цӏыкӏухэм я бзэхэр лъэпкъ щхьэхуэ-щхьэхуэхэм я бзэу къонэж, мыхэр нэхъ ипэ итщ жоуэ жызыӏа Хъанджэрий зэхилъхьа алыфбейр ди нобэм къэмысами, гурыщхъуэ дощӏ, жи. Ар къэбэрдей жыӏэкӏэм трищӏыкӏагъэнкӏэ хъунущ жыдори. Хэт ищӏэрэ, зыгуэркӏэ къыкъуэкӏыжынуми тщӏэркъым, Хъанджэрий и алыфбейри хуабжьу гъэщӏэгъуэн хъунт адыгэ тхыбзэм и тхыдэр ирибджыну. Бэрсей Умарщ япэ дыдэу тхылъ къыдэзыгъэкӏар жытӏакъэ. 1104 гъэм адыгэбзэкӏэ тхылъ къыдигъэкӏауэ щытащ Хьэтӏохъущокъуэ Къазий. Ар зытрищӏыкӏауэ щыта къэбэрдей азбукэр 1700 нтӏэ 142 гъэм а къалэ дыдэм, Куржым, Тифлис къыщыдэкӏауэ щытащ. Хьэлэмэтращи, мыр етӏуанэ лъэбакъуэщ адыгэ тхыбзэм зиужьынкӏэ жыпӏэ хъунущ. Бырсей Умар къыщхьэщыкӏыу Хьэтӏохъущокъуэ Къазий хузэфӏэкӏащ къэхутэныгъэ иригъэкӏуэкӏыну, ӏуэрыӏуатэхэр зэхуихьэсыжрэ абыкӏэ итхыжыну, щӏэныгъэр зи лъабжьэ тхылъ къыдигъэкӏыну, сэ сщӏэрэ зэреджэн тхыгъэхэр игъэхьэзырыну. Саади жыхуаӏэм и Гюлистаныр япэ дыдэу къэбэрдей адыгэбзэкӏэ зэзыдэкӏауэ щытар Хьэтӏохъущокъуэ Къазийщ. Нарт эпосым щыщ пычыгъуэхэр, Сосрыкъуэ теухуами, Ашэмэз теухуами, япэ дыдэу утыку къизылъхьар Хьэтӏохъущокъуэ Къазийщ. Адыгэхэр адыгэбзэкӏэ еджэн хуейщ е лъэпкъхэр я анэдэлъхубзэкӏэ еджэн хуейщ жоуэ а гупсысэр нэрыгъ ищӏу Урысейм щыщ щӏэныгъэлэжьхэм еныкъуэкъуу утыку къихьауэ щытари Хьэтӏохъущокъуэ Къазийщ. Адыгэ тхыбзэм и тхыдэм утепсэлъыхьыну уежьэу щытмэ, кӏыхь дыдэ мэхъур. Ауэ епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм и кӏэ пщӏондэ зэхалъхьа алыфбейхэм зэхъуэкӏыныгъэ мащӏэ игъуэтми, тӏэкӏу зыгуэрхэм зызэрихъуэкӏми, тхылъу къыдэкӏахэр къыздыдэкӏам де къэнэжауэ фӏэкӏа, ди жагъуэ зэрыхъунщи, апхуэдэу заубгъуауэ, апхуэдэу хыхьа хъуауэ, абыкӏэ щӏэныгъэ зрагъэгъуэтыну ӏэмал зыри щыӏакъым. Ауэ Урысейм е дауэ жысӏэн, Совет къэралыгъуэр зэфӏэува нэужькӏэ, адыгэхэм я еджэныгъэ ӏэмалхэр зэтеубла хъуа нэужькӏэ дунейм къытехьа алыфбейхэм нэхъ гъащӏэ ягъуэтащ. Турчаниновым дежкӏэ къыщыщӏэдзауэ академик алыфбей жыхуэтӏэр зэхъуэкӏыныгъэ мащӏэ игъуэтыжрэ Фанзий Мэжид хьэрып графикэм тету, Лопатинскэм урыс графикэм тету, хэт иджыри и цӏэ къисӏуэн, Тамбий Пагуэ, Щэрэлӏокъуэ Талустэн, иджыри нэгъуэщӏ зыкъомми алыфбей зэхуэмыдэхэр къагъэщӏащ. Ауэ совет властыр, совет къэралыгъуэр ува нэужькӏэ 1370 гъэм щыщӏэдзауэ 1323 пщӏондэм алыфбейм къэралыгъуэ унафэкӏэ щэней зыкъызэридзэкӏащ. Уи нэгу къыщӏэгъэхьэ абы удыну бзэм игъуэтыр зыхуэдизыр. Тхылъу къыдэбгъэкӏар щӏэрыщӏэу къыдэбгъэкӏыжын хуейуэ, тхыгъэу щыӏэм иджыри щӏэрыщӏэу нэгъуэщӏ хьэрфхэмкӏэ птхыжын хуейуэ. 1170 гъэм щыщӏэдзауэ 93 пщӏондэ хьэрып тхыкӏэм тетащ, 94 гъэм щегъэжьауэ 24 пщӏондэ латин тхыкӏэм тетащ, 24 пщӏондэм щегъэжьауэ нобэр къыздэсым кириллым тетщ. А кириллым зэрытехьэ лъандэри зэхъуэкӏыныгъэ мащӏэ игъуэтакъым. Иджы дэ ди гуныкъуэгъуэхэм ящыщ нэхъыщхьэ дыдэу адыгэ тхыбзэм, нтӏэ, адыгэ алыфбейм иӏэ щыщӏэныгъэр. Щыщӏэныгъэ жыпӏэну, хьэмэрэ нэмыщӏысыныгъэ жыпӏэну, ар щхьэж зэреплъ теухуащ, ауэ адыгэбзэр зэзыгъащӏэхэм къатохьэлъэ адыгэ алыфбейм зы макъым дамыгъитӏу, дамыгъищу, уеблэмэ дамыгъиплӏу хьэрфыр къыхэхын хуей зэрыхъур. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, латинми, кириллми, хьэрып хьэрфхэми апхуэдэ ӏэмал яӏэкъым адыгэбзэм и макъхэр зы къэмынэ хьэрфу кърибгъэлъэгъуэну. Ауэ дэ илъэс блыщӏым щӏигъужауэ дызытет кириллым есэныгъэ тӏэкӏухэри къыдитауэ, щыщӏэныгъэ щыӏэу щытми зыгуэркӏэ зэтхъуэкӏыжыну гъуэгухэр тлъагъуу а тхэкӏэм, а тхыбзэм дытетщи, си гугъэщ а лэжьыгъэми дяпэкӏэ зиужьыну, псом хуэмыдэу къэбэрдей адыгэбзэмрэ кӏахэ адыгэбзэмрэ зэщхьу хэтхэр зы щӏыным, зэтехуэным теухуауэ лэжьыгъэр егъэкӏуэкӏыным. Мыр 1392 гъэм зэ, 1391 гъэм тӏэу, 1342 гъэм щэ, еплӏанэуи 1392 гъэм хэгъэгупсо щӏэныгъэ зэхуэсхэр ирагъэкӏуэкӏрэ зэтепсэлъыхьа ӏуэхугъуэщ. Икӏэм-икӏэжым Къумахуэ Мухьэдин профессорым и акъыл хилъхьэщ, и зэфӏэкӏ хилъхьэщ, къэбэрдей адыгэбзэри кӏахэ адыгэбзэри фӏыуэ зэрищӏэм къыхэкӏкӏэ къыхиха щӏэныгъэр зэщӏикъуэжщ абыжми, кӏахэ адыгэбзэмрэ къэбэрдей адыгэбзэмрэ зы бзэракъым сызытепсэлъыхьыр, тхыбзэр жысӏэнура. Тхыбзэм хэлъ зэщхьхэр зы щӏыным теухуауэ проект утыку кърилъхьащ. Проектым ирипсэлъауэ щытахэт Адыгейм и щӏэныгъэлэжьхэри, Шэрджэсым щыщ щӏэныгъэлэжьхэри, Къэбэрдейм щыщ щӏэныгъэлэжьхэри. Зэщхьу къакӏуэхэр, зэщхьу хэкӏхэр, сытхэр зы систем гуэрым, зы жыпхъэ гуэрым ирагъэувэщ абыжми, тӏэкӏуи дрипсэлъэн, тӏэкӏуи зэридгъэзэхуэжын, иджыри зэхъуэкӏыныгъэ гуэрхэри хэтлъхьэн хъунщ, ауэ езы купкъыр къыдощтэ, жаӏэщ абыжым зэбгрыкӏыжахэщ. Минрэ, нтӏэ 2002 гъэм Кӏуэкӏуэ Валерэ иджыри Къэбэрдейм и япэ президенту щытар иджыри псэууэ, абы и нэӏэ щӏэту 2002 гъэм Къэбэрдей-Балъкъэр парламентым зыуэ Нтӏэ зи пэжырытхэмрэ зи тхыбзэмрэ зэщхь зыщӏ проектыр Къэбэрдейм къыщащтауэ щытащ. Ди жагъуэ зэрыхъущи, а лъэхъэнэм а ӏуэхум Адыгейр къеувэлӏакъым. Щхьэусыгъуэ зэхуэмыдэхэмкӏэ хэкӏын хуей хъуащ ар а ӏуэхум. Ауэ иужьрей илъэс зытӏущым Дунейпсо Адыгэ Хасэр мы ӏуэхум егъэлеяуэ жыджэру хэтщ. Иджы а ӏуэхуми зы зэфӏэхыпӏэ гуэр иӏэнуи къыщӏэкӏынущ, дяпэкӏи зы хасэм иригъэкӏуэкӏ лэжьыгъэхэмкӏи абы зы кӏэӏунэ ягъэувыну къыщӏэкӏынущи, дыщогугъ адыгэ тхыбзэм зэтехуэу хэлъ зэщхьыныгъэхэр зыгъэкӏуэдыж лэжьыгъэр ипэкӏэ дгъэкӏуэтэну. Тхыбзэм тепсэлъыхьыну кӏыхьщ. Кӏыхь пэтми, тхыбзэм и махуэр щыбгъэмэхуэщӏкӏэ, щыбгъэлъапӏэкӏэ, абы къикӏуа тхыдэ гъуэгуанэр умыщӏэ хъунукъым. Ари дэ ди лъэпкъ тхыдэм щыщ зы ӏыхьэщ. Пыухыкӏауэ зы ӏэнатӏэм епхауэ щыту щытми, абы къегъэлъагъуэ цӏыхур зыгъэпӏейтей, цӏыхур зыгъэгумэщӏ, сэ сщӏэрэ, жылагъуэ лэжьыгъэу щыт къудей мыхъуу, жылагъуэ псэуныгъэм епха къэхъукъащӏэу бзэр, тхыбзэр зэрыщытри, мис абы цӏыхухэм псэлъыхьу, щӏэныгъэлэжь иримызэдауэу, сэ сщӏэрэ, къэхутэныгъэ трамыщӏыкӏыу зэи къэхъуакъым. 1192 гъэм Къэбэрдей пэж жоуэ щыта нобэ Адыгэ псалъэкӏэ зэджэ газетым Елбэрд Хьэсэнрэ Кӏуащ Бетӏалрэ адыгэбзэм хэлъ упщӏэ зэӏумыбзхэр, ӏуэхугъуэ зэӏумыбзхэр гъэкӏуэдыным теухуауэ, адыгэ тхыбзэм зэхъуэкӏыныгъэ хэлъхьэным теухуауэ жоуэ къытрагъэдзауэ щыта тхыгъэм къыщежьэри, нобэр къыздэсым проект щихым нэблагъэ дунейм къытехьащ. Апхуэдиз проектым къарууэ екӏуалӏэр пцӏы хэмылъу зы ӏуэхугъуэ гуэрым зэгъэуӏуауэ етхьэлӏамэ, нэхъ зыгуэр къикӏынкӏэри хъунут, ауэ абы къеӏуатэ мыр мыхьэнэ зиӏэ ӏуэхугъуэу зэрыщытым. Кӏыхьу сыпсэлъащ абы теухуауэ, ауэ зыгуэр къэзмыгъэнэну, зыгуэр жысӏэн яужь ситауращи, къызэдэӏуахэр фешам емыкӏу сывмыщӏ Тхьэм щхьэкӏэ. Уей, тӏэкӏу ипэ жызӏам хуэдэ, псым хуэдэ къожэх жаӏэ, ауэ апхуэдэщ уи псэлъэкӏэри, уи жэуапхэри, Улий Тхьэразы пхухъу. Аращ, Мурат. Мыбдей тӏэкӏу ипэ зы упщӏэми, иджыри уэстыну зы упщӏэр и жэуапри уепта хъуащ а диалект алфабет мыстам теухуауэ. Фӏэхъус апщий си лъэпкъэгъухэ. Сэ Пщыгъуэжь Фикрэт. Ди анэдэлъхубзэмкӏэ псэлъэн, еджэн, тхэн ядгъэщӏэну Анкъэрэ къалэм и хасэхэм садоӏэпыкъу. Гъэ къэс ди хасэхэм мы мазэм и пщыкӏуплӏым анэдэлъхубзэм теухуауэ лэжьыгъэ дахэхэр ирагъэкӏуэкӏ. Сэри ди анэдэлъхубзэм тӏэкӏу сытепсэлъыхьмэ си гуапэщ. Бзэр псэщ. Бзэр псэм и ӏункӏыбзэщ. Бзэншэ лъэпкъыр лъэпкъыжкъым жыпӏэ хъунущ. Дэ дунейм дытекъухьауэ дыпсэууэ дызэрыщытым щхьэкӏэ дызэзыпхыжыфын кӏапсэр анэдэлъхубзэращ. Сыт ӏэмалри дгъэсэбэпу ди бзэм и макъыр щыдгъэӏуфын хуейщ дэнэ къэралыгъуэ дыщыпсэуми. Дэтхэнэ хамэбзэкӏи дызэгурыӏуэфынущ дызэрыхуейуэ, ауэ апщыгъуэми дылъэпкъыжу пӏэрэ? Тлъэкӏын тӏэкӏу тщӏэнращ анэдэлъхубзэр къызэрытщыгугъыр. Бзэ зыщӏэхэм дрипсалъэмэ, тхылъ дреджэфрэ дритхэфмэ, псоми тхузэфӏэкӏ къэдмыгъанэу бзэм зиужьыным дыхуэлажьэмэ, зэрылъэпкъыу зыщыдмыгъэгъупщэу лъэпкъыбзэр тхъумэфмэ, сабий садхэр анэдэлъхубзэкӏэ тхуэухуэмэ, лъэпкъ псоми ди ӏуэху ӏэнатӏэу тлъытэжмэ, дэ лъэпкъыу дыкъытенэнущ. Щӏэжокъуэ Зафэр и усэ сыкъыфхуеджэнщ. Зывмыущэху. Адыгэбзэр пщэдджыжь дыгъэщ, дунейр къегъэунэху. И хуабагъэр зылъэӏэсым жеӏэ и гум ӏуэху. Абы и макъ дуней щхьэпэщ, зыщӏэм зывмыущэху. А бзэ лъапӏэм фыдолъапӏэ, фэ ар зэвгъэщӏэху. Адыгэбзэр пщэдджыжь дыгъэщ, гъащӏэр тхуегъэунэху. Лъэпкъи хэкуи дэ диӏэнущ, а бзэр дэ диӏэху. Фыпсэу, си лъэпкъэгъухэ! Джэгуалъэм и къарур къигъэлъагъуэкъэ а сабиитӏым, хъыджэбз цӏыкӏуитӏым? Къайсэр къалэ Токъмакъхэ и пхъуитӏым и видеор сыӏэрыхьати, ари утыку измылъхьэу хъунутэ, Мурат. Аращи, иджы мы нэтыным и пкъым теухуауэ, и къарум, и мыхьэнэм теухуауэ мо кӏэщӏ-кӏэщӏу видеохэри сызгъэхьэзырат, ауэ ди нэтыныр дыбгъэкӏыхьын щхьэкӏэ ди программэм и ухыпӏэм ахэри зырыз-зырызу утыку ислъхьэнущ, аращ. Нтӏэ, Мурат, мы адыгэ тхыбзэ и махуэм ирихьэлӏауэ сыт щащӏрэ хэкум? Дапхуэдэу организацэ программхэр щащӏрэ? Дауэрэ Адыгэ тхыбзэм Адыгэ тхыбзэм и махуэщӏыр ауэ сытми махуэщӏ къызэрыкӏуэу щыткъым. Къэралыгъуэм игъэлъапӏэ махуэщӏ Адыгейми, Шэрджэсми, Къэбэрдейми щагъэлъапӏэ. Абы къыхэкӏкӏэ еджапӏэхэр а махуэщӏыр къэблэгъэным и пэ къихуэу зы мазэ, мазитӏ, уеблэмэ мазищ ипэ иту зыхуагъэхьэзыр. Зыгуэрым и гугъэнщ. Зы махуэ закъуэм усэ жаӏэн щхьэкӏэ, уэрэд жаӏэн щхьэкӏэ махуэщӏ жари, ар фӏащауэ ягъэлъапӏэри, абыкӏэ зэфӏокӏ адыгэбзэм и ӏуэхур жаӏэнщи. Ауэ еджапӏэм дэлъ лэжьыгъэр зымыщӏэм, егъэджакӏуэм игъэкъарумрэ къиӏэт ӏуэхугъуэмрэ и инагъыр зэхэзымыщӏыкӏым, а махуэм ехьэлӏауэ сабийм дригъэкӏуэкӏ лэжьыгъэр къыпхуэлъытэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Адыгэ тхыбзэм и тхыдэ жоуэ щыжыпӏэкӏэ, мы алыфбейр зэрызэхалъхьамрэ ар зэхэзылъхьамрэ теухуакъым псалъэмакъыр а махуэм екӏуэкӏын хуейр. А махуэм адыгэбзэ бгъэбзэрабзэу абы ехьэлӏауэ сыт пхузэфӏэкӏми сабийм ӏурыплъхьэу утыкум къиплъхьэнращи, дэ еджапӏэ куэд дыдэ диӏэщ. Къэбэрдейм драмэхэр ягъэхьэзыррэ сабийхэр джэгу къалэнхэр я пщэм илъу литературэм къыхэха зы тхыгъэ гуэрхэр ягъэлъагъуэрэ хьэщӏэ къэкӏуамэ ар ирагъэплъу. Усэ къеджэ къудей хъукъым. Усэм джэгу халъхьэрэ екӏуу, зэгъэпэщауэ адэкӏэ ягъэкӏуатэу. Тхыгъэхэмкӏэ къеджэу зэпеуэхэр ящӏу. Адэ-анэхэр, адэшхуэ-анэшхуэхэр кърагъэблагъэрэ абыхэм я зэфӏэкӏыр ирагъэлъагъуу, уэршэрхэр ящӏу. Абы и закъуэкъым. Адыгэ тхыбзэм и махуэм ирихьэлӏэу щӏэныгъэ зэхуэсхэри зэхуашэс. Мис махуэ зытӏу дэкӏыу щытмэ, псалъэм хьэтыркӏэ, Кӏэрашэ Тембот и цӏэр зезыхьэ гуманитар къэхутэныгъэхэмкӏэ институтым дунейпсо щӏэныгъэ зэхуэс щекӏуэкӏынущ бзэм теухуауэ. Къэбэрдейми апхуэдэ ӏуэхугъуэхэр щокӏуэкӏ, Шэрджэсми апхуэдэ лэжьыгъэхэр щрагъэкӏуэкӏыр. Лэжьыгъэр зы махуэ лэжьыгъэкъым зэрыщытыр. Абы зыхуэбогъэхьэзыр мазэкӏэ, мазитӏкӏэ. Апщӏондэхункӏи нэгъуэщӏ зы ӏуэхугъуэ гуэри щыӏэщ абы ипэ къихуи, абы епщӏылӏа ӏуэхум укъыпкърокӏри мыкӏэу къэкӏуэхункӏэ адыгэбзэр богъэлажьэ, адыгэбзэкӏэ уопсалъэ. Нэхъыщхьэращи, къыпщӏэхъуэ щӏэблэм, щӏалэгъуалэм адыгэбзэкӏэ уадолажьэ, а бзэр нэхъыбэрэ зыхыбогъэхыр. Сэ си фӏэщ хъукъым. Пэж дыдэу жызоӏэ, си фӏэщ хъукъым. Зыгуэрми и лэжьыгъэри згъэпуду згъэикӏыу аракъым. Ауэ анэдэлъхубзэр езыгъаджэ егъэджакӏуэхэм ящыщу уеплъу щытмэ, адыгэбзэмрэ адыгэ литературэмрэ щӏэблэм ябгъэдэзылъхьэм зэфӏих лэжьыгъэм хуэдэу абрагъуэ щыӏэу. Абы бгъэдилъхьэр сабийм бзэм и закъуэкъым. Абы бгъэделъхьэ щӏэныгъэри, абы бгъэделъхьэ хабзэри, абы бгъэделъхьэ дыкъэзыухъуреихь дунейм теухуауэ щыӏэ къэхъукъащӏэ псори анэдэлъхубзэкӏэ. Анэмрэ адэмрэ быным бгъэдалъхьэн хуей лэжьыгъэр егъэджакӏуэм нобэрей зэманымкӏэ сабийм бгъэдилъхьэ хъуащи, анэ етӏуанэу, адэ етӏуанэу анэдэлъхубзэм теухуауэ щӏалэгъуалэм ящхьэщытыр ахэращ. Адыгэбзэм и гъащӏэр нобэ зыгуэркӏэ кӏыхь хъууэ щытмэ, адыгэбзэмкӏэ егъэджакӏуэхэращ зи фӏыщӏэр. Мис абы ирагъэкӏуэкӏ лэжьыгъэм къызэрымыкӏуэ пщӏэшхуэ иӏэщ. Адыгэ тхыбзэм и махуэр къэралми, жылэми, хасэхэми зэдаӏэту зыгуэр щрагъэкӏуэкӏкӏэ фӏым и фӏыжыр зыщӏэри, купщӏэ зыхэлъыр зыщӏэри адыгэбзэмкӏэ егъэджакӏуэхэращ. Ар жысӏэну сыхуейщ. Гурыӏуэгъуэщ, Мурат. Мо соплъри упщӏэхэм дэнэ дыкъэна пӏэрэ хуэдэ. Зэ программэми соплъ, зэ къакӏуэ цӏыхухэм ятхами. ӏуэхущ гуапэ яӏэм, уэли, Мурат, псоми Тыркум къалэхэм ирехъу, хэкум ирехъу. Уэлэхьи, ӏуэхущ гуапэ яӏэщ, Мурат. Упсэу апщий жызоӏэ сэри, псоми яжызоӏэ, Тхьэр арэзы къахухъу. Нтӏэ, Мурат, иджырэ къэс мы адыгэ тхыбзэм и махуэм, и мыхьэнэм теухуауэ упщӏэхэр естащ, ауэ ди бзэ ӏуэхум теухуауэ тӏэкӏу упщӏэхэр уэстын сыхуейщ. Псалъэм папщӏэ, хэкум мы бзэ ӏуэхур даурэ щекӏуэкӏрэ, школхэм, егъэджапӏэхэм даурэ бзэр ягъэсэбэпрэ, даурэ ирагъаджэхэрэ жиӏэу упщӏэри уэстын сыхуейщ. Къызгурыӏуащ. Нтӏэ, Мурат, хэкум адыгэбзэр даурэ зрагъащӏэхэрэ? Нтӏэ, мы ӏуэхум япэ кӏэлъыкӏуэр унагъуэращ, бзэ иритын хуейр унагъуэращ, ауэ сабий ягъэсэн егъэджапӏэм къедзауэ нэхъ университет къэсухкӏэ Къэбэрдей-Балъкъэр ирехъу, адрей республикэм ирехъу хъыбар уимэ. Дахуэдэ щекӏуэкӏрэ мы бзэ адыгэбзэр дерсу иратыр, а системэр дахуэдэ? Къэралым и законым, унафэм иту зы щекӏуэкӏыныгъэ иӏэ пӏэрэ? Иужькӏэ мыпхуэдэ адыгэбзэ дерсхэр цӏыхухэм езыхэр хуейуэ хахыну хуейуэ зы дерсым хуэдэ щекӏуэкӏрэ? Мыхэм теухуауэ хъыбар къыдэптыфмэ си гуапэщ, Мурат. Тхьэразэ къыпхухъу, Левэн. Узыщӏэупщӏэр псори дызыгъэпӏейтей ӏуэхугъуэщ. Абы дримыпӏейтейтэмэ, абы дримыгумэщӏтэмэ, а ӏуэхугъуэри къэтӏэтынуи къыщӏэкӏынтэкъым икӏи дрипсэлъэнуи къыщӏэкӏынтэкъым. Лъэныкъуитӏу зэхэт ӏуэхугъуэу уеплъын хуейщ мы ӏуэхум. Япэрауэ, сыт диӏэр? Мы сыхьэтым сыт диӏэр? Пэщӏэдзэ еджапӏэм щегъэжьауэ курыт еджапӏэр къаухыхункӏэ, ар къыщӏэкӏыу университетым щӏыхьауэ япэ илъэсыр къаухыхункӏэ, зэджэ ӏэнатӏэмрэ нтӏэ къыхахауэ зыхуеджэ ӏэщӏагъэм емылъытауэ, дыщӏэс къудамэм емылъытауэ, псори адыгэбзэкӏэ ӏэмалыншэу еджэн хуейуэ щытщ Къэбэрдеймкӏи Адыгеймкӏи. Япэ классым щегъэжьауэ нтӏэ пэщӏэдзэ еджапӏэми курыт еджапӏэми адыгэбзэм тхьэмахуэм сыхьэт щырыщ хухахыр. Университетми а сыхьэтиплӏыр тхьэмахуэм яӏэу мэлажьэ. Зэреджэн тхылъкӏэ жыпӏэн, сэ сщӏэрэ, ар еджэныгъэр къызэрызэгъэпэщын хуей методикэкӏэ жыпӏэн, нэгъуэщӏ нэрылъагъу ӏэмэпсымэхэр еджэныгъэм хэлъхьэн хуейкӏэ жыпӏэн. Лэжьыгъэ йокӏуэкӏ. Пцӏы хэлъкъым, лэжьыгъэ йокӏуэкӏ. Мис мы дызэрыт илъэсым адыгэбзэмкӏэ, адыгэбзэ щыжысӏэкӏэ Къэбэрдейм щызекӏуэ адыгэбзэри Кӏахэм, Адыгеймкӏэ щызекӏуэ адыгэбзэри зэрырагъэдж тхылъхэр зы къэмынэ къагъэщӏэрэщӏэжауэ, ар еджэныгъэм хэплъхьэн щхьэкӏэ хуитыныгъэ уиӏэн хуэдэу къэрал системэм халъхьэ мы сыхьэтым. Тхылъхэр псори къагъэщӏэрэщӏэжащ кӏуэцӏылъкӏи, кӏуэцӏыкӏкӏи, фӏэщыгъэкӏи, зытеухуакӏи, къыщыӏэта ӏуэхугъуэкӏи. Ар зы лъэныкъуэкӏэ. Адыгэбзэм и грамматикэ ӏуэхум епха фӏэщыгъэхэр зэпкърызых лэжьыгъэхэр мы сыхьэтым щӏэгъэхуэбжьауэ ирагъэкӏуэкӏыр. Ар Къэбэрдеймкӏи Адыгеймкӏи. Куэд щӏакъым Хьэцӏыкӏу Рае Адыгэ дуней лъэпкъ фондым и гуащэм, Хьэтӏохъущокъуэ Къазий цӏэр зезыхьэ Адыгэбзэ Хасэм и хасащхьэм хэтым адыгэбзэм и псалъэ къэхъукӏэхэм епха псалъалъэр къызэрыдригъэкӏрэ. Псалъэ 1043 къызэщӏеубыдэ абы. Псалъэр зэзыхъуэкӏ, псалъэщӏэ къэзыгъэхъу аффикс псалъэ пкъыгъуэ жыхуэтӏэхэр хэту еджапӏэм щеджэ сабийм щӏэныгъэ иӏэн, и бзэм зиужьын, и псалъэр бэгъуэн щхьэкӏэ хуэунэтӏауэ лэжьыгъэ хьэлэмэтщ. Къэбэрдейм гуманитар къэхутэныгъэхэмкӏэ институтым и унафэщӏ Бищӏо Борис илъэс зыбжанэ хъуауэ адыгэ-урыс жыпӏэн, урыс-адыгэ жыпӏэн псалъалъэ зэмылӏэужьыгъуэхэр къыдегъэкӏ. Иджы дыдэ зи мыхьэнэкӏэ зэхуэдэу, ауэ зи къэпсэлъыкӏэкӏэ зэщхьэщыкӏ синонимхэм я псалъалъэ къыдигъэкӏащ. Жыпӏэнуращи, Адыгей лъэныкъуэмкӏи Къэбэрдей лъэныкъуэмкӏи лэжьыгъэшхуэ йокӏуэкӏ еджэныгъэм адыгэбзэр хэпщэным, адыгэбзэр хэмыкӏуэдыкӏыным, а лэжьыгъэр щӏэгъэхуэбжьа хъуным. Ауэ дрогумэщӏ, дропӏейтей мы ди адыгэбзэм и ӏуэхур дэнэ нэсыну, дауэрэ хъуну жыдоӏэрикӏи, дрогузавэри, дропсалъэ. Иджы ипэм зэрыщытам еплъыту щытмэ, адыгэбзэр анэдэлъхубзэу къэтщтэнщи, Анэдэлъхубзэр ӏэмал имыӏэу яджын хуей дерсхэм щыщщ. Фӏэкӏыпӏэ иӏэкъым. Анэдэлъхубзэр джын хуейщ ӏэмал имыӏэу. Апхуэдэ гупсысэ дахэ зыпылъым зы щыщӏэныгъэ иӏэщ. Къэбэрдейр къэтщтэнщ псалъэм и хьэтыркӏи, адыгэбзэр, балъкъэрыбзэр, урысыбзэр жоуэ къэралыбзищ щызокӏуэ, анэдэлъхубзищ щыӏэщ мыбы нэхъыщхьэ дыдэу. Адыгэбзэм еджэн хуейр адыгэу, балъкъэрыбзэм еджэн хуейр балъкъэру, урысыбзэм еджэн хуейр урысу, анэдэлъхубзэ щыхъукӏэ апхуэдэу къыбгуроӏуэ. Ауэ щхьэусыгъуэ зэхуэмыдэ куэд дыдэм къыхэкӏыу адыгэбзэм и еджэныр къыхимыхыу, нэгъуэщӏ анэдэлъхубзэ сиӏэр жоуэ ар къыхэзых, абы еджа, абыкӏэ зызыунэтӏ, абыкӏэ екӏуэкӏ щыӏэщ, ди жагъуэ зэрыхъущи. Мы ӏуэхугъуэм ухигъадэрэ жоуэ ауэдэ упщӏэ бгъэуву щытмэ, а ӏэмалыр еджэныгъэ системэ щыӏэм къуетыр. Ар хэмытамэ нэхъыфӏу къыщӏэкӏынут, анэдэлъхубзэ щыжыпӏэкӏэ, ар зи анэдэлъхубзэм, нтӏэ, сабийм и анэдэлъхубзэр къыхэх имыӏэу иригъэджэн хуейр. Дызытелэжьэн хуейр, зыдыузэхун хуейр, зэдгъэзэхуэн хуейр мы ӏуэхугъуэращ. Ауэ мыбы иджыри еджапӏэ кӏуэцӏым щекӏуэкӏ лэжьыгъэм къыщынэмыщӏкӏэ, еджапӏэм и щӏыбкӏэ щекӏуэкӏ нэгъуэщӏ зы лэжьыгъи щыӏэщ. Дэ жыдоӏэ адэ-анэм и къалэныр, адэ-анэм и хьэкъыр, адэ-анэм ищӏэн хуейр жоуэ. Дунейр апхуэдизкӏэ цӏыкӏу хъуащи, сабийм бзэхэр имыщӏэмэ, щӏэныгъэр къызэрагъэӏурыщӏэ ӏэмалхэр бгъэдэмылъу щытмэ, сабийм къэкӏуэн имыӏэу, гъащӏэ имыӏэу, сэ сщӏэрэ пщэдейм дахэу хэмызэгъэну я гугъэу къогъуэгурыкӏуэ. Ауэ адэ-анэм зы ищӏэн хуейщ, цӏыхур цӏыху хъун щхьэкӏэ, цӏыхум и акъылым зиужьын щхьэкӏэ, и щӏэжым, и дуней лъагъукӏэм зиубгъун щхьэкӏэ, ар, а анэр, а адэр быным зэрепсэлъа бзэмкӏэ лэжьыгъэ дригъэкӏуэкӏын зэрыхуейр. Анэдэлъхубзэкӏэ гупсысэу къежьа сабийр Бырсей Умари жиӏащ, Хьэтӏохъущокъуэ Къазий жиӏащ, Нэгумэ Шори жиӏащ, къыкӏэлъыкӏуа бзэщӏэныгъэлэжьхэми псоми жаӏащ. Цӏыхур зэрыгупсыса япэ дыдэу и щхьэм зэригъэзэхуа бзэмкӏэщ, адрей бзэхэр зэригъэзахуэу, адрей бзэхэр и пӏэ иригъэувэу, абыкӏэ щӏэныгъэ зэпэщ зэригъэгъуэту адэкӏэ щыкӏуатэр. Арщи, адэ-анэхэми фӏы дыдэу къагурыӏуэн хуейщ еджапӏэм кӏуэ сабийм адыгэбзэр зригъащӏэмэ, абы хэхъуэ хуищӏ фӏэкӏа, абы тыгъэ хуищӏ фӏэкӏа щыщӏэныгъэ зыри зэримыщӏэр. Абы дауэ захуэу жысӏа хъун ар? Сабийр цӏыкӏу кӏыщӏэ и щхьэм ирилъхьэ щӏэныгъэращ иужькӏэ игъэщхьэпэжынур, иужькӏэ зэрихьэжынури, ар абы а ӏэмалыр ӏэщӏэхын хуейкъым. Сыт хуэдиз ныбжьыщӏэ сэ нобэ сызыхуэзэр, си щхьэкӏэ бетэмал, си анэ жиӏэм седэӏуэн хуеякъым, си адэ жиӏэм седэӏуэн хуеякъым. Мис иджы си ныбжьэгъухэм сахэтщыкӏи, жаӏэр къызгурымыӏуэу ахэм тэрмэш езгъэщӏыжурэ сапкърыдэӏукӏ жоуэ, мис апхуэдэу жызыӏэхэм. А бзэр и зэманым, и гъуэм зэрызрамыгъэщӏам къыхэкӏкӏэ. Нобэ дропӏейтей пцӏы хэмылъу адыгэбзэр си анэдэлъхубзэщ жоуэ къыхэзымыххэ зэрыщыӏэм. Дропӏейтей. Ауэ абы и ӏэмалхэм дытолэжьыхь, зэрыхъукӏи зыгуэрхэр цӏыхухэм депсалъэу, нэхъ тэрэзыр, нэхъ пэжыр, нэхъ захуэр къызэрыхахынум и ӏуэхукӏэ я акъылыр траухуэным ехьэлӏауэ лэжьыгъэ идогъэкӏуэкӏ. Тхыбзэр и тепӀэным бзэр мэхуабэ, бзэм зешэщӀ, хуиту зеукъуэдий. Тхыбзэм пэӀэщӀамэ, бзэр мэлӀэжыр, гур бгъэдэмыхьэжу, ар мэдий, жызыӀа Елмэс Ӏэулэдин и усэ кӀапэ дыкъеджа иужькӀэ, Хэкум и псыежэхым и мэзым, жыг къудамэхэм де къыщыщӀэдзауэ адыгэбзэм, адыгагъэм зэрыхуеӀэр дэзгъэлъагъуэ Гъубжокъуэ Лиуан и усэ сыкъыфхуеджэну сыхуейщ. Шэпсый ӏуфэм. Къуршыпс цӏыкӏу, мэз бжэну лъакъуэ псынщӏэ, адыгэш мыгъасэм ещхьу ӏэл, удыхьэшхми угъми къысхуэмыщӏэ, хэт къыпхэзылъхьар апхуэдэ хьэл? Укъыщӏэж къысфӏощӏыр анэ бгъафэм, уэ анэ быдзышэу сыт бдагъуэн, ди адэжьхэм шыр псы щрагъафэм ягу урихьу цӏэ къыпфӏащагъэнщ. Пхуащӏащ жыгей мэзыр цӏэфӏэщ джанэ, ар адэжь фэеплъщ зыщызымыгъэнщӏ. Щигъэсыскӏэ жьыбгъэм я къудамэр ди бзэкӏэ ӏущащэу сэ къысфӏощӏ. Уахуэзэшкъэ адыгэ шууейуэ уи псы ӏуфэм щепсыхыу щытам е зи щхьэцыр лъэдакъэпэм теуэу псыхьэ къакӏуэу. уи ӏупэм ӏутам. Нобэи анэм къыкӏэрыхуа щыщӏэу, ахэм уакӏэлъыжэурэ уощыщ, шэпси цӏыкӏу, щӏэ щӏэткъым уэ уигу щыщӏэм, щомыгъуэткӏэ абыхэм ящыщ. Зэуэ къуедзри аркъэну толъкъунхэр тенджыз фӏыцӏэм укъегъэувыӏэж, щогъэтыжри шууейхэм улъыхъуэныр нэщхъей укъэхъуауэ зошыӏэж. Гъубжокъуэ Лиуан Тхьэм рэхьмэт кърит, Хэкум и уэщӏым адыгэбзэмрэ адыгагъэмрэ хуиӏэ лъагъуныгъэр, хуиӏэ гукъэкӏыр къыдегъащӏэм и усэмкӏэ. Дунейм дэнэкӏэ щыӏэ адыгэми апхуэдэ гукъэкӏыр ди гум къыщыушу, ди бзэми, ди хабзэми, ди хэкум дыхуеӏэжын Тхьэм дищӏ, Тхьэм махуэ дахэ ӏэджэ зыдригъэлъагъу. Инэ, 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 мыкъуэ, мыкъуэ, щхьал, щхьалы, къутэ, къутэ, ру. Бзэ сымыщӏэм укъысемыуэ, уи щаеуи сыкъещӏэщ. Сэри си бзэ сэгъащӏэщ. Анэр уэры, сэ си сабий, семыгъащӏэмэ, щыӏэнэп табий. Мурат, иджы тӏэкӏу ипэ уи жэуапым и кӏуэцӏым и гугъу пщӏащ, ауэ иджыри зыгуэркӏэ хэлъхьэну зыгуэр къэнамэ жызоӏэу аргуэру сызыгъэхьэзыра зы упщӏэ уэстын сыхуейщ. Иджы мы упщӏэри ди лъэпкъэгъухэми сэ сызэрылъэгъуам хуэдизкӏэ ятхащ мы упщӏэри. Абы щхьэкӏэ иджыри зэ сеупщӏынщ къэна зыгуэр щыӏэмэ жызоӏэу аргуэру седжэну сыхуейщ Мурат. Иджы адыгэбзэм диалектхэр иӏэщ, диӏэщ. Псори адыгэбзэщ, ауэ псалъэхэм я тхыбзэмкӏэ щхьэщокӏри мы алфабетхэр алфабетхэри сэ си гупсысэмкӏэ мыр ди бзэм и къарур егъэлъапӏэр, ауэ мы тхыбзэм теухуауэ ди диалектхэр зы хъун хуейуэ сыщогупсыс сэ. Сыӏэзэкъым, сыщӏэныгъэлӏкъым бзэ ӏуэхум теухуауэ, ауэ псалъэм папщӏэми сэ гугъу сызохьыр. Зыр мащӏэу соджэф, ауэ адрей семыджэфу зы проблемэ щыӏэ хуэдэщ. Аращи, мы бзэ тхыбзэр, алфабетыр зы хъумэ, даурэ хъун жызори сыщогупсысри, блэкӏа илъэсхэм абы теухуауэ унафэ къащтахэт. Мы ӏуэхур дэнэ нэса, уэ даурэ уеплърэ мы алфабетыр зы хъун хуейм щхьэкӏэ? Упщӏэшхуэщ, ауэ мыхьэнэ зиӏэщ. Ӏэпкълъэпкъ пщыкӏутӏ жыдори адыгэм зы псэлъафэ жыдоӏэ дэ, зы псэлъафэ диӏэщ. Ӏэпкълъэпкъ пщыкӏутӏым щыщу дэтхэнэр пыбупщӏмэ, дэтхэнэр мыузу къэнэнур? Ӏэпхъуамбэшхуэр пыбупщӏмэ, лъэпхъуамбэр узынщ. Лъэпхъуамбэм уеуэу щытмэ, уи ӏэпкълъэпкъ пщыкӏутӏыр псори дэузынщ. Адыгэбзэм сыт хуэдиз диалект имыӏэми, сыт хуэдиз жыӏэкӏэ имыӏэми, ар абы и кӏуэцӏым къихъукӏыжауэ, ар абы езым и къэгъэщӏыгъэу щыту, сыт щхьэкӏэ щыӏэми, сыт щхьэкӏэ дунейм ар къытехьами, апхуэдэу Тхьэм ар апхуэдэу къыдитами, дэ абы и жэуапыр еттыфыну къыщӏэкӏынкъым, ауэ ӏэпкълъэпкъ пщыкӏутӏ зэрыгъэхъуу зы системщ. Бжьэдыгъум и бзэри, Шапсыгъым и бзэри, Беслъэнейм и бзэри, Къэбэрдейм и бзэри, Абазэххэм и бзэри, Хьэткъуейм и бзэри, дэтхэнэри. Дауэ зэрыжыпӏэнур? Зы хьэткъуеибзэм дытевгъыхьи, мыдрейхэр ӏэщӏыб дывгъэщӏ. Е къэбэрдеибзэм дытевгъыхьи, мыдрейхэр ӏэщӏыб дывгъэщӏ жыпӏэу дауэ зэрыжыпӏэнур? Иджы дунейм къыщекӏуэкӏ бзэшхуэхэм, нэхъ къару зиӏэ бзэхэм девгъэплъи, дэ нэхъ къыджьыхэуэр, дэ нэхъ къытпэблагъэр ермэлыхэращ, моуэ жыжьэкъым. Ермэлыхэращ къытпэщысри. Ермэлыхэр бзэ зэмылӏэужьыгъуищкӏэ мэпсалъэ. Зы бзэр пасэрей ермэлыбзэу дин хуэӏухуэщӏэхэм щызэрахьэращ. Абыкӏэ дунейм ермэлыуэ тетыр зэрипхыу а бзэр яӏэщ абы. Ауэ а лъэпкъыр езыр къуэкӏыпӏэ ермэлырэ къухьэпӏэ ермэлырэ жоу гупышхуитӏ мэхъури, щхьэж и диалекткӏэ, щхьэж и псэлъэкӏэкӏэ дунейм тету, абыкӏэ къацӏыхуу, абыкӏэ ӏуэху ящӏу щытщи, зы гупми и пщхьэпэ къыхэхуакъым. Еуэ, къуэкӏыпӏэм щыӏэхэр къухьэпӏэм фыкъытехьэ, Къухьэпӏэм щыӏэхэр къуэкӏыпӏэм фыкъытехьэ жоуэ. Атӏэ, диалектитӏми къызэщӏиубыдэ псэлъэкӏэр псори зы жыпхъэм ирагъэувэщ абыжми, ар зы бзэ хабзэм тету литературэбзитӏ яӏэ хъуащ. Куржымкӏэ девгъэплъэкӏ. Абыи я щытыкӏэр апхуэдэ къабзэщ. Урысейм лъэпкъ цӏыкӏу зыкъом щыӏэщ, мордва жыпӏэн, марий жыпӏэн. Ахэми я бзэхэр и кӏуэцӏкӏэ зэмыщхьу зэщхьэщыкӏыу, ауэ литературэбзитӏ зрагъэгъуэтами, лъэпкъыр абы зэрыкъуимычу. Адыгэм дыкъыхуоплъэкӏыжри, нобэ сыт хуэдизу зэщхьэщыкӏыныгъэ мащӏэхэр димыӏэми, дауэ Къэбэрдейм гъавэ жоуэ жызыӏэм, кӏахэмкӏэ щыӏэм гъажъу, гъажъуэ жоуэ жиӏэнущи, ар абы нэгъуэщӏ жыӏэкӏэм гъавэм зэрытехьэнур. Уи махуэ шӏу жиӏэмэ, Къэбэрдейм уи махуэ фӏыуэ жиӏэнущ. Дауэ зым и псэлъэкӏэр къызжьэдэпхыу адрей псэлъэкӏэм узэрытехьэнур? Ар псэлъэкӏэра зытеухуар. Псэлъэкӏэр зэмыщхьу диӏэми, ӏэмал зэриӏэкӏэ зым и жыӏэкӏэм, зым и тхыбзэм хэмыту адрейм къыщилъагъухэр хигъыхьурэ, зы мыхьэнэ яӏэми, псэлъэкӏэ зэмыщхькӏэ а бзэр бей ирырещӏ, къулей ирырещӏ. Граммер хабзэ гуэр хэту мыдреймкӏэ, мыдрейм хэмыту а бзэм и зекӏуэкӏэр, а бзэм и дуней тетыкӏэр иризэбгъэкӏуэфыну ӏэмал щыӏэмэ, ирибгъэфӏэкӏуэну ӏэмал щыӏэмэ, ар абы къыхэлъхьэ, къыхэплъхьэфынущ икӏи пщӏыфынущ. Нэгъуэщӏ зы ӏуэхущ ди тхыкӏэ хабзэр. Зэщхьу къэтпсэлъхэр, зэщхьу, нтӏэ, зэмыщхьу тхыуэ, ауэ зэщхьу къэтпсэлъхэр зэхуэдэ тщӏыну щытмэ, мис а ӏэмалым дыблэкӏ хъунукъым. Мис а ӏэмалыращ дызытетын хуейр. Тхыбзэр зэщхь тщӏын хуейщ жоуэ щыжытӏэм дей къидгъэкӏыр, псалъэм и хьэтыркӏэ, дахэ, хуабэ, щӏыпӏэ, сэ сщӏэрэ, мыхьэнэ, мыхьэнэ, мыхьэнэ куэд къикӏыу къэтпсэлъ псалъэхэм я жыӏэкӏэкӏэ зэтехуэу, ауэ щытхым дежкӏэ тхыкӏэкӏэ зэмыщхь щыхъум дей, абы нэхъ дызыбгъэдешри, мис апхуэдэ зэтехуэныгъэ диӏэу зи тхыкӏэ зэтемыхуэхэр дгъэкӏуэдын хуейщ тхыбзэм дежкӏэ. Пэжщ, нобэ хэкум къина адыгэхэм къэбэрдейхэр нэхъыбэ, кӏахэм щыпсэу адыгэхэм нэхърэ. Ауэ дэ зы зэман гуэр тӏэщӏэкӏащ, сыт хуэдэуи щрырети, зы тхыбзэм зэрылъэпкъыу тебгъэувэ хъун, щыхъун. Хьэтӏохъущокъуэ Къазий етхыж, Шэткъалэ дыщезыгъаджэ Бырсей Умар зэхигъэува алыфбеймкӏэ кӏахэм щыпсэури Къэбэрдейм щыпсэури ирибгъэджэфыну ӏэмал щыӏащ, жери. Ар сыт хуэдэ алыфбейуэ пӏэрэт, ярэби жыдоӏэ, езыр зыхуэдэр тлъэгъуакъыми. Хьэрып алыфбейм тету итхам нэмыщӏкӏэ етӏуанэ зэхигъэуващ жытӏатэкъэ Бырсей Умар, мис абы щхьэкӏэт ар Къазий щӏыжиӏэр. Апхуэдэ зы тхылъ гуэр диӏамэ, итыр тлъэгъуа нэужькӏэ дрипсэлъэфыну къыщӏэкӏынт тхыбзэр зыщӏын, жьабзэр зыщӏыным теухуауэ щыӏэ ӏэмалхэм. Ауэ адыгэбзэ жыӏэкӏэхэр зэтегъэхьэным ехьэлӏа ӏэмал диӏэкъым нобэ. Дыхуей-дыхуэмейми, кӏахэмкӏэ щыӏэм езым зы жыӏэкӏэ хабзэрэ зы грамматикэ хабзэ, зы бзэ хабзэрэ къыхигъэщӏыкӏащ. Къэбэрдеймрэ Беслъэнеймрэ езыхэми зы бзэ хабзэ къыхигъэщӏыкӏащ. Ахэр зы зэрыпхуэщӏынур нобэкъым, ныжэбэкъым, пщэдейкъым, илъэс къакӏуэкъым. Ахэр зы пщӏыну хуеймэ, абыи ухущӏэкъун хуейщ. Зы тщӏакӏэщэрэт, зым дыкъыхуэкӏуарэт жыпӏэу апхуэдэ гуращэ уиӏэн хуейщ. Ауэ абы щхьэкӏэ лъэныкъуитӏыр зэхуэпшэу, я тхыгъэхэмкӏэ зэбгъэгуашэу, къыщыдэкӏ газетхэмкӏэ зым и бзэкӏэ тха тхыгъэр адрей газетым техуэу, зым и тхыгъэмкӏэ тхар адрейм и телевидением къиӏукӏыу ӏэмал зэриӏэкӏэ махуэ къэс лъэныкъуитӏми я бзэр зыр зым зэхихыу щытын хуейщ. Узэрымыщӏэмэ, ӏитӏыр зэрымыщӏэмэ зэрытхьэщӏкъым. Лъэныкъуитӏыр зэрымыщӏэмэ, бзэм яӏэ зэщхьэщыкӏыныгъэхэр нэхъ сэтей хъуурэ, зэхуэдэу яӏэхэр нэхъ зыхыумых, нэхъ зыхыумыщӏэ хъунущ. Абы щхьэкӏэ бзэр зыхэзыщӏэ, жаӏэхэр къызыгурыӏуэ, тхэкӏитӏми къеджэф, бзэщӏэныгъэ зыбгъэдэлъ, абыхэм ӏэмалу япкърылъыр интернет яӏэр интернетрами, телефонрами, телевидениерами, хъыбарегъащӏэ сыт хуэдэ ӏэнатӏэми хэтлъхьэн хуейщ икӏи къыхалъхьэфу щытын хуейщ аитӏур зэзышалӏэ лэжьыгъэр. Зэуэ къыкъуэпчу кӏахэхэр Къэбэрдейм фыкъытехьэ, къэбэрдейхэр кӏахэм фытехьэ жыпӏэкӏэ зэхэтхъуа, зэхэзэрыхьа хъуну фӏэкӏа дэ ди бзэм фӏы абы зыри къыхуихьынукъым. Зэманым езым ухуишэжынущ сыт хуэдэ адыгэбзэр псэунуми. Сэ си еплъыкӏэмкӏэ, кӏахэ адыгэбзэри къэбэрдей адыгэбзэри щыӏэми ди беигъэщ. Ар дэ ди фӏагъщ, ар дэ ди Тхьэм и тыгъэщи, абы ӏэмал дэ къыдитарэ Тхьэм а бзэм хилъхьа ӏэмалыр дэ зэрытхъумэн, зым и дежкӏэ щыдмыгъуэтрэ адрейм дежкӏэ зэрыщызетхьэн, зэрыщыхэтлъхьэн, зэрыщыдгъэбэгъуэн яужь дитын хуейщ. Сыт хуэдэ диалекти урехъуи иремыкӏуэд ар. Ар дэ адрейхэм дакъызыщхьэщыгъэкӏ нэщэнэщ. Гурыӏуэгъуэщ, Мурат. Иджы си сайтым нэпӏалъэм теухуауэ зы проблемышхуэ сиӏэси, мы диалект ӏуэхум теухуауэ и гугъу тщӏакӏэ сэри си молэ каналым теухуауэ зыгуэр хэслъхьэн жесӏэн сыхуейщ. Иджы ди лъэпкъыухэ, мис фэри фыболъагъу, сэ Узуняйла сыкъыщалъхуауэ зы адыгэ щӏалэс. Бзэри апхуэдэ фӏы дыдэ сыпсэлъэфкъым, ауэ Узуняйлэм зы псалъэ жаӏэщ, мыхъумэ зэрыхъум хуэдэ жаӏэри, сэри апхуэдэ схузэфӏэкӏыфым хуэдизкӏэ зыгуэрхэм яужь ситщ. Зы зэмызэмызэ жаӏэ ныги Къэбэрдей лъэныкъуэм мыпхуэдэ къэбэрдей диалекткӏэ программэр бощӏ, ауэ зи адрей лъэныкъуэмкӏэ зи утыку илъхьэм жаӏэу. Уэлэхьи, мыстыр сыуэршэрыну хуэдэ диалект проблемэ сиӏэс апхуэдэ аращи, иджырэ къэс интернетым сытхащ ди лъэпкъыухэ. Зыр фӏыуэ, зыр ӏейуэ слъагъуу аракъым, уэли игъащӏэкӏэ сыкъэбэрдейщ жыпӏэи жесӏакъым сэ, сыадыгэщ жызоӏэ, апхуэдэ гупсысэ мыхъумыщӏэ сиӏым, иджы мыпхуэдэ интернетым ди щӏалэгъуалэр нэхъыбэ жаӏэ ятх. Сэ сыкъэбэрдейщ, сэ сыабзэхщ, хаӏэ, мыр жыӏэ, япэу сыадыгэщ жыпӏэмэ, нэхъ игъуэщ хуэдэу сыцӏыху фӏыуэ слъагъухэм жызоӏэри. Аращи, ди лъэпкъыухэ, сыхузэфӏэкӏыфым хуэдизкӏэ яужь ситщ, ауэ ар сыщӏыфкъым, утыку ислъхьэфми, кхъыӏэ, а маржэ дыхъун. Тыркум щыпсэууэ, тыркубзэри адыгэбзэри кӏах диалекткӏэ псалъэ ди къуэш, ди шыпхъу зыгуэрхэр щыӏэмэ, кхъыӏэ фыкъыддэӏэпыкъумэ, мыпхуэдэ зэмызэмызэ а лъэныкъуэми программ тщӏыфмэ, си гуапэ хъунущ. Зэткӏэ псори ди адыгэщ жызоӏэ. Аращи, епщӏанэрей упщӏэри уэстынщ, Мурат. Нтӏэ, Мурат, коронавирусым и зэманым ди гъащӏэм хэха ихьа зыгуэрщ мы технологие ӏуэхумкӏэ, интернетымкӏэ нэхъ дгъэсэбэп дыхъуащ мы ӏуэхур. Аращи, псалъэм папщӏэ, мы махуэм мо сабийхэм щхьэкӏэ мультифильм ирехъу, псалъалъэхэр ирехъу, интернетым дыдолъагъу, дызыхуэзэ. Апхуэдэ лэжьыгъэхэри утыку ихьэ мэхъури, мыр хуабжьу ди гуапэ мэхъу. Аращи, мы интернетыр, технологие ӏуэхур дауэрэ дгъэсэбэпрэ? Хэкум ирехъу, фэ диаспорэм фэ фыплъэгъуам хуэдизкӏэ дауэрэ дгъэсэбэпрэ? Мыр дгъэсэбэпын хуей, дауэрэ уеплърэ? Мурат, зыгуэр хъуа интернет, Мурат? Мурат, узыхэпхрэ? Кхъа, си лъэпкъыухэ, фыкъаплъхымэ си гуапэ, си макъыр къакӏуэрэ, хьэмэ Мурат зыхимыхыу. Мурат, си макъыр накӏуэрэ? Уи WhatsApp-мкӏэ нэгур утеуэ къридзэӏыми, Ливен, упщӏэ къызэптар къытридзащ, абы жэуап схуету щытмэ естынщ сэ. Тэмам, Нобэ тэмам, къокӏуэ, адыгэбзэр Мурат, къеблагъэ. зэрырагъаджэ ӏэмалхэм щыщ ӏэмалыншэу иджырей технологие жыхуэтӏэхэр, иджырей техникэ жыхуэтӏэхэр дэрс лэжьыгъэхэм хэлъхьэныр. Сэ нэхъыбэу зи ӏуэху зесхуэр, сэ нэхъыбэу сыздэлажьэр егъэджакӏуэхэращи, абы я ӏуэхущӏэкӏэм сызэрыщыгъуазэ хуэдизкӏэ жысӏэнщи, адыгэбзэм и егъэджын ӏуэхум интернетыр хэмылъу, нэрылъагъу ӏэмэпсымэхэр хэмылъу, нобэ къагъэщӏа таурыхъхэр, сэ сщӏэрэ, фильмхэр хэмыту апхуэдэ лэжьыгъэ яхузэгъэпэщым икӏи пхузэгъэпэщынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Сабийр къыдэпхьэхын, анэдэлъхубзэм гулъытэ гуэр хуебгъэщӏын щхьэкӏэ, ӏэмал имыӏэу мис а ди гъуазджэм къыхыхьа, ди щӏэнхабзэм къыхыхьа ӏуэхугъуэхэм щыгъэгъуэзэн, абы егъэплъын хуейщ. Джэгуалъэ зыхуэмыдэхэр къыхэшэн хуейщ, къыхэлъхьэн хуейщ. Хэкум иужьрей илъэситӏым пцӏы хэмылъу ди мы дунейм къыщекӏуэкӏ узыфэр, коронавирус жыхуэтӏэр тӏэкӏу зэран къытхуэхъуами, ди ӏуэхур къызэтеувыӏакъым. Фильм гуэрхэр ящӏыну яужь итщ, зыгуэрхэр зэрадзэкӏыурэ лэжьыгъэм къыхалъхьэну яужь итщ. Сэ сщӏэрэ, зэрыхъу хуэдизкӏэ техникэми зыкъыкӏэрамыгъэхуэну яужь итщ. Пцӏы хэмылъу дэ ди ӏэ илъу щыткъым мылъкушхуэ, кинофильмышхуэхэр зэдгъэпэщыну, сэ сщӏэрэ, фильмышхуэхэр тщӏыуэ утыкум къитлъхьэну. Ауэ ди акъыл зыхэтлъхьэу, ди гуащӏэ зыхэтлъхьэу, ди мылъку зыхэтлъхьэу апхуэдэ ӏуэхум дыхущӏэкъун хуейуэ къысщохъур. Адыгэ дуней жери и цӏэу а фӏэщыгъэр зэрихьэу лъэпкъ фонд диӏэщ дэ Къэбэрдейм, Хьэцӏыкӏу Рае и унафэщӏу абы къызэригъэпэщауэ. Мыбы къалэн зыщищӏыжхэм ящыщщ мис мы уэ зи гугъу пщӏы ӏуэхугъуэхэр фондым, нтӏэ, фильмкӏэ, сабий теплъэгъуэхэмкӏэ, гъэлъэгъуэныгъэхэмкӏэ, театрхэмкӏэ ӏэмал зэриӏэкӏэ, нтӏэ, щыӏэ ӏэмалхэр зэрагъэпэщурэ еджакӏуэхэм, сабийхэм, ныбжьыщӏэхэм, щӏалэгъуалэм бгъэдалъхьэну. Фондыр щӏыщыӏэр мис а ӏуэхугъуэхэр зэригъэпэщынращи, япэ лъэбакъуэхэри ичыфащ, зыкъоми къехъулӏащ. Псалъэм и хьэтыркӏэ Сыринэ зыфӏища театрыр иӏэу игъэлажьэу, абыи сабийхэр кърешэлӏэф. Абыи техникэ ӏуэхукӏэ видео тепхыу щытмэ, сытмэ, сабийхэм бгъэдэплъхьэжу ебгъэлъагъужыну ӏэмал щыӏэщ. Ӏэджи жыпӏэфынущ мыбы теухуауэ, ауэ лэжьыгъэ нэхъ и хьэлъэр езыхьэкӏыр егъэджакӏуэхэращи, егъэджакӏуэхэм интернетым и ӏэмалыр ямыгъэпсэуалъэу жыпӏэфынукъым. Куэдкӏэ дунейм щекӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэм елъытауэ мащӏэщ, ауэ зэфӏэкӏыу яӏэмкӏэ ар абы халъхьэ, лэжьыгъэм халъхьэ. Гурыӏуэгъуэщ, Мурат. Атӏэ, Тӏыхъу. Уигу, уи чӏыгу, уи напэ, уи нып, уи лӏыгъэ, уи лъэпкъ, уи цӏыфыгъэ, адыгагъэм фэшъуашэу, гурэ псэрэкӏэ лъэпкъым, хэкум уфэлажьэу Тхьэм бэгъашӏэ уегъэпсэу. Иджыри дэ къулеягъ ткъуэлъщ, ауэ дывгъэхъумэ ди къулеягъыр. Къулеягъыр мис мыдей, мис мыдей, мис мыдей зэщӏыхьэмэ, лъэпкъым хуэлажьэу. Бзэмрэ псэмрэ зэгъусэу псэун лъэпкъ Тхьэм дищӏ, Тхьэм фигъэпсэу. Ди бзэмрэ ди хабзэмрэ дывгъэхъумэ, ди хэкур тщремыгъупщэ. Мурат, уэли зырэ ныкъуэрэ сыхьэт жезӏат, ауэ сыхьэтитым нэсынущ, дакъикъэ тӏощӏ къэнащ сыхьэтитми. Мо, ауэ Хасэм, Адыгэ Хасэм, Хьэтӏохъущокъуэ Адыгэбзэ бзэ хасэми и гугъу дымыщӏыфмэ, ӏэмалыншэщ ар, ари сыноупщӏын сыхуейси. Зэхэпхрэ, Мурат? Си макъыр? Си макъыр къакӏуэр, Мурат? Нтӏэ, къокӏуэ иджыпсту щызэхэсхыр. Тэмэм. Лъабжьэмкӏэ сытхащ Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэр зэхиха Адыгэбзэ хасэм и гугъу дымыщӏмэ ӏэмалыншэщ. Мыбы и лэжьыгъэшхуэхэр щрагъэкӏуэкӏыр. Икӏи мыбы теухуауэ дыпсэлъэмэ, зы программ, зы нэтын тщӏын хуейщ, ауэ абы и тӏэкӏу хъыбар еттмэ, си гуапэщ, Мурат. Хасэр сыт щыгъуэ лъандэрэ утыку итрэ и лэжьыгъэхэм теухуауэ мо кӏэщӏ-кӏэщӏу хъыбар къыдэптмэ, си гуапэщ, Мурат. Хьэтӏохъущокъуэ Къазий цӏэр зезыхьэ Адыгэбзэ Хасэр дызытехьэ илъэсым илъэсиплӏ ирикъунущ дунейм зэрытетрэ. Ари щызэдгъэпэщар гъатхэ зэманущ Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и тхылъыр Тифлис 1143 гъэм и гъатхэ зэману дунейм къыщытригъэкӏам ирихьэлӏэу. И зэхэшакӏуэ хъуауэ щытхэри, нобэ зыгуэрхэри къытхэтщ, зыгуэрхэми нэгъуэщӏ лэжьыгъэ ирагъэкӏуэкӏыу, нэгъуэщӏ ӏэнатӏэ пэрыувауэ щытщ, ауэ и зэхэшакӏуэ хъуахэщ. Къугъуэлъкъуей къуажэ дэт етӏуанэ курыт еджапӏэм адыгэбзэмрэ литературэмкӏэ, урысыбзэмрэ урыс литературэмкӏэ егъэджакӏуэ Хьэцӏыкӏу Рае. Жылагъуэ лэжьакӏуэ хэкум къэзыгъэзэжа Къып Гупсэ. Адыгэ псалъэ газетым и унафэщӏым и къуэдзэ Шырдий Маринэ. Нур журналым и унафэщӏ Аброкъуэ Беллэ. Адыгэбзэмрэ литературэмкӏэ егъэджакӏуэу Бэгъ Марьям, щӏалэгъуалэ гуп сэри сыхэту. Мис мыхэр дызэхыхьэщ абыжми сыт тщӏэфын, сыт тхузэфӏэкӏын, сыт къытхуэгъэпкӏын жоуэ апхуэдэу дыщызэпсэлъылӏэм, адыгэбзэм теухуауэ зы унэтӏыныгъэ къыхэтхри абы дытеуващ. Ари къызыхэкӏар еджапӏэ уэрамым, нтӏэ, ди сабийхэр фи нэмыс лъагэ ухъуи къыдэтшыжыну еджапӏэм дыӏухьауэ пщӏантӏэ кӏуэцӏым щызэрызехьэ къалэ сабий цӏыкӏухэр и нэхъыбэр урысыбзэкӏэ зэпсалъэу щытти, ахэр зэрызэпсалъэ бзэм тӏэкӏу дигъэгупсысащ. Ярэби, мыхэм адыгэбзэ ямыщӏэрауэ пӏэрэ, хьэмэрэ мыпсэлъэф, нтӏэ, псалъэу, ауэ мыпсалъэ, псэлъэну хуэмейхэурауэ пӏэрэ жытӏэри. Къэдубыдахэм, дызыщӏэупщӏахэм мыпсэлъэфи къахэкӏащ, псэлъэфи къахэкӏащ. Мис абы щыгъуэ тӏэкӏу нэхъ гуащӏэу щызыхэтщӏар адыгэбзэм и ӏуэхур. Икӏи дыщызэхыхьами, ди унафэри, ди къарури, ди псалъэри, ди щӏэныгъэри зэуэ тщӏыуэ мы ӏуэхум тхухэлъхьэр хэтлъхьэн жытӏэри хасэ дыкъежьат. Дэ нобэ дыдолажьэ Къэбэрдейми, Шэрджэсми, Адыгейми щыӏэ егъэджакӏуэхэм. Фӏэщ щӏыгъуейщ дэ дыкъэзымыщӏэ егъэджакӏуэхэм яхэту. Еджапӏэм удыхьамэ, зи лэжьыгъэкӏэ къыдэпхьэхыфынури, ӏуэхум къыхэпшэфынури пцӏы хэмылъу езы адыгэбзэмкӏэ ӏэнатӏэр езыхьэкӏ цӏыхуращи, абы сыт и лъэныкъуэкӏи лэжьыгъэр дыдогъэкӏуэкӏыр. Проект тӏощӏым нэблагъэ диӏэщ дэ. Псори жанркӏэ, зытеухуакӏэ, сэ сщӏэрэ зыхуэгъэпсакӏэ зэхуэдэкъым. Дэтхэнэ зыри хьэлэмэту, ныбжьым теухуауэ зыщхьэщыгъэкӏауэ, сэ сщӏэрэ утыку къралъхьэ лэжьыгъэм теухуауэ зыщхьэщыгъэкӏауэ щытщ. Япэ дыдэу дэ къыддежьар, дэ ди гъусэу утыкум къихьа хъуар ӏущхэмрэ ӏущыцэхэмрэ, гушыӏэрейхэмрэ ауаныщӏхэмрэ я зэпеуэ Джэгурэшращ. Джэгурэшыр зы илъэс зэпымыуауэ екӏуэкӏрэ мы вирусым и зэранкӏэ тӏэкӏу ӏэпэдэгъэлэл тщӏащ, ауэ дызытехьа илъэсми Тхьэм жиӏэмэ ари къыдэтхыжыну, абы къыхыхьэн хуейуэ къыщӏэупщӏэхэри мымащӏэу щыӏэщ. Абы нэмыщӏкӏэ Бэрэӏущ жыдори проект диӏэщ, тхыдэм, нарт эпосым, щӏэныгъэм теухуауэ зэпеуэ къикӏыу. Адыгэ литературэм и фӏыпӏэм хиубыдэ тхыгъэхэр щызэпкърахыу дэ диӏэщ тхылъаджэ къэухь зыфӏэтща тхылъаджэ зэхуэсыр. Мыри ныбжькӏэ зыщхьэщыгъэкӏауэ щытщи, етхуанэ, еянэ классым щӏэсхэр зы гупу, ебгъуанэ, епщыкӏузанэм щӏэсхэр зы гупу, уеблэмэ егъэджакӏуэхэми езыхэми гупыж ящӏыж абыжми дэри щхьэхуэу къытхузэвгъэпэщи, дэри щхьэхуэу дызыхэфшэ жаӏауэ егъэджакӏуэхэми я гуп диӏэщ. Абы ущыфӏэкӏыжым пэщӏэдзэ еджапӏэм щӏэс цӏыкӏухэм щхьэкӏэ я адэ-анэхэр, я егъэджакӏуэхэр я гъусэу усэ къеджэнкӏэ зэхьэзэхуэ, усэпсэ фӏэтщауэ. Етхуанэ, еянэ классым щӏэсу тхыгъэхэр гукӏэ жаӏэу сабийхэм я зэпеуэ ӏуэрсэр зыфӏэтщар ар диӏэщ. Мы пандемием дызэхимыгъыхьэу, сабийхэр дымылъагъуу, егъэджакӏуэхэр къыткӏэлъымыкӏуэу, апхуэдэу зы щытыкӏэ бзаджэ дыщихуэм щыгъуэ къэдгъэщӏауэ щӏэныгъэ зэпеуэ диӏэщ, щӏэнхабзэ лъахэ жытӏэри ар фӏэтщауэ. Адэкӏэ Жыжьаплъэ жытӏэри, дунейм и къэхъукъащӏэхэм, дыкъэзыухъуреихь щӏыуэпсым щекӏуэкӏ проблемэхэм я зэфӏэхыкӏэ хъунур, проблемэр къэмыгъэхъун щхьэкӏэ ӏэмалу щыӏэнухэр къэтӏуатэ проектхэр диӏэщ. Цӏыкӏунитӏэ дыдэхэм щхьэкӏи Цӏыкӏураш фӏэтщауэ, ари гъэлъэгъуэныгъэ щхьэхуэу идогъэкӏуэкӏыр. Дэ псоми дылъоӏэс, псори зыхуей худогъэзэф жытӏэкъым. Ауэ зы гъуанэ гуэр тхуэгъэбыду пӏэрэ, зы ӏуэхугъуэ гуэр зы щӏыпӏэкӏэ тхуэгъэкӏуатэу пӏэрэ жоуэ апхуэдэ фӏэщхъуныгъэ диӏэу дызэувэлӏауэ дыздолажьэри, си гугъэщ егъэджакӏуэхэми ди ӏуэхур къалъытэу, ахэри къызэрыткъуэувэм дэри гушхуэныгъэ къыдетри, акӏэ дылэжьарэт жыдигъыӏэу. Дяпэкӏи деплъынщ ди ӏуэхур зэрыхъунум, нобэкӏэ дыкъыздынэсам дылэжьэну дыхуейуэ, гупым хэтхэм псоми хэлъэт яӏэу, жыджэру, жану, щӏалэгъуалэ цӏыкӏу къытхуэтхьэми зы жэрдэм гуэрхэр яӏэу апхуэдэу къытщытщи, нэхъыбэжи дыхъуну, ипэкӏи дыкӏуэтэну ауэдэу дыщогугъ. Фи мурадыфӏхэр Тхьэм къигъэхъулӏэ, ирагъэфӏакӏуэ жызоӏэ, Мурат, уэлэхьи. Хэхэсым ди лъагъум хуэдизкӏэ уэлэхьи хъарзынэ лэжьыгъэшхуэхэр фыбогъэкӏуэкӏуир яужь фит жезыфахэм фыкъысхуэгъэгъу. Мурат, тӏэкӏу адыгэбзэ псалъалъэ къыдэкӏащ жыпӏати, ар Тыркум дыщыдгъуэтыфыну хуэдэ зыгуэр хасэхэм къакӏуа. Мы махуэм кхъухьлъатэри машинэхэри мылажьэу зы проблемэ дис, ауэ фынэбгъэсыфа, мыпхуэдэ дыгъуэтыфыну пӏэрэ Тыркум, апхуэдэ ятхаси, ари сыноупщӏынщ, Мурат. Иджыпсту тхылъ къыдэкӏар мы псалъэ къэхъукӏэхэм я псалъалъэр а зи гугъу пщӏыр иджыпсту, Левэн. Тхылъищэ фӏэкӏа мыхъуу къыдэкӏауэращ япэ къыдэкӏыгъуэр. Ауэ дызэрыщымыгугъауи щӏэупщӏэшхуэ игъуэтащ. Хамэщӏ щыпсэу адыгэхэри хэкум ис адыгэхэми дыхуэныкъуэщ, зищӏысыр зэдгъэщӏэну дыхуейщ жоуэ, апхуэдэу къылъыгъуазэу куэд къыхэкӏа. Иджыпсту Адыгэ дуней зи цӏэ лъэпкъ фондым и мурадщ а тхылъыр щӏэрыщӏэу къыдигъэкӏыжу зэбгритыкӏыну. Япэу къыдэкӏа тхылъхэр егъэджакӏуэхэм нэхъ яӏэщӏыхьащ, иджы етӏуанэу къыдагъэкӏыну апхуэдэ гуращэ щыӏэщи, си гугъэщ ари щӏэх къыфлъэӏэсыну Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэм жиӏэ. Адыгэ нып гъащӏэм и фэ, нып удзыфэ, шабзэ щищыр зи дыщафэ, лъэпкъ пщыкӏутӏыр игъэбжьыфӏэу, вагъуэ зитхэр зи щыхьэт. Битокъухэ сыщыщ, си цӏэр Тимбулэт, Ахъмэт Муӏэед и Сощӏ сурэт усэм сыкъеджэнущ. Сощӏ дунейр сурэту, щӏыудзыфэ, уафэ щӏыхур, дыжьын къурш зыхэтыр, дыщэ дыгъэм щӏэту. Сощӏ дунейр сурэту, нанэ сощӏ сурэту, и тхъурыжьыр дыгъэ плъыжьу, дыщэ жьэгум дэту. Мамэ сощӏ сурэту, дадэ сощӏ сурэту, упщӏэ пыӏэ къурш хужь пщыӏэ, хъупӏэ щхъуантӏэм тету, дыжьын мэлхэм хэту, дадэ сощӏ сурэту, мамэ сощӏ сурэту, халат хужьу, ӏэлъэщӏ хужьу, сымаджэщым щӏэту, хужь къабзабзэ зыщӏэту, мамэ сощӏ сурэту. Папэ сощӏ сурэту, кранкӏи лиуанкӏэ къищтэу блыныр унэм и щхьэм тету, уэгу кхъухьыфӏэм дэту, папэ сощӏ сурэту, сощӏ дунейр сурэту, дади, нани, папи, мами я плъыфэхэм щӏэту, сощӏ дунейр сурэту, а псом я кум ситу сощӏыр сэ сурэтыр. Лъэпкъ гъащӏэр зэгуэпх мыхъуну ӏыхьищу зэгуэтщ. Лъэпкъыр къыщалъхуа зытес щӏыналъэр, а щӏыналъэм тепсэухьурэ къекӏуа тхыдэ гъуэгуанэр, историе жыхуаӏэр урысыбзэкӏэ, и бзэр. Иджы Ахэм жимыӏэкӏэ а щым я зыр бгъунжу хуежьа нэужькӏэ. лъэпкъыр къызэщӏэувыӏыкӏыу зэгупсысыжын хуейуэ щытыкӏэ ихуауэра. Абы теухуауэ куэд пхужыӏэнур, ауэ нэхъыбэӏуэу, нэхъыфӏыӏуэу, нэхъ кууӏуэу анэдэлъхубзэм дегугъуу, сэ си щхьэри абы тезухуэнт, лъэпкъым и щхьэр теухуащ, ауэ нэхъыбэжу тезухуэнт. Мурат, иужькӏэ упщӏэри уэстын сыхуейм. Ныги накӏуэрэ си макъыр? Узыхэпхрэ, Мурат? Мурат, узыхэпхрэ? Си макъыр накӏуэрэ? Мурат, си макъыр къакӏуэрэ? Узыхэпхрэ, Мурат? Иджы мы зауэм щхьэкӏэ Урысейм и интернетыр тӏэкӏу хуэму лажьэу хуэжащ, жаӏэ, абы щхьэкӏэ мыпхуэдэ мысти хъункӏэ мэхъу. Си макъыр фызыхэпхрэ? Sesim geliyor mu? Фытхэмэ си гуапэс. Проблемыр сэра, хьэмэ Мурат деж жу фыкъатмэ, сэри занщӏэу зыгуэр сеплъынс, иухыпӏэ упщӏэр. Мурат, си макъыр къакӏуэрэ, си къуэш? Си макъыр зыгуэркӏэ упщӏэ тезыуэнси. Левэн и макъыр зыхэсхкъым, ауэ къытридза упщӏэм седжащи, хамэщӏ щыпсэухэм, къалэм дэс, къалэм кӏуэ адыгэхэм бзэр зэращӏыжын щӏагъуэ щымыӏэу, мис апхуэдэ тӏэкӏу ӏэщӏыб ящӏу зэрыщытым ехьэлӏауэ хэкумкӏэ апхуэдэ гупсысэ щыӏа жоуэ къызгуроӏуэ. Адыгэбзэм Къалэкӏыхьым уфӏихынукъым жоуэ зы псэлъафэ къекӏуэкӏт Къэбэрдейм. Апхуэдэ къабзэуи Адыгей лъэныкъуэмкӏэ адыгабзэм Псыхуабэ уихьыштэп жоуэ мис апхуэдэ зы жыӏэкӏэ яӏэу щытащ. Адыгеймкӏэ Псыхуабэ жыхуаӏэр урыскӏэ Горячий Ключ фӏэщыгъэр зиӏэ къалэ цӏыкӏуращ. Дэ Къалэкӏыхь жыхуэтӏэр Прохладнэкӏэ дызэджэращ. Апхуэдэ фӏэщхъуныгъэ абыхэм къезытар, дауи, зэман кӏэщӏ пыухыкӏам и кӏуэцӏкӏэ адыгэбзэм иӏэ пщӏэр тӏэкӏу ираудыхыурэ, еджапӏэм абы щиӏэн хуей пщӏэр ирамыту, къалэхэм мыкӏуамэ, абыкӏэ къопсэлъэ щӏагъуэ щымыӏэу, мис апхуэдэу зэрыщытаращ. Адыгэбзэм Къалэкӏыхьым унихьэсыныр щызогъэтри, унимыхьэсыныр щызогъэтри, адыгэбзэкӏэ упсалъэу, адыгэбзэкӏэ угупсысэу узэхэзых лъэпкъ куэд щыӏэщ. Уэр щхьэкӏэ ублэкӏ пэтрэ а бзэр къыпӏурыкӏыу, уэ уи бзэгупэм пылъу абы къытекӏауэ зэхэзыхар къэтэджу пщӏэ къыпхуищӏу. Адыгэбзэ Кавказым щызекӏуэ бзэхэр зэлъытынымкӏэ, ахэр зэгъэпщэнымкӏэ грамматикэ лэжьыгъэр къыддригъэкӏуэкӏыу дэ къыддэлажьэу щытащ университетым Абдокъуэ Ӏэуес жаӏэу зы профессор. И анэ къыдилъхуауэ пӏэрэ жыпӏэну, зы къуажэ цӏыкӏу фӏэкӏа щымыпсалъэ дагъыстаныбзэ зыбжанэкӏэ и гупсысэр къиӏуэтэфу, абыкӏэ псэлъэфу, а бзэр ищӏэу апхуэдэу щытт а лӏыр. Адыгэбзэм и тхыдэри, адыгэбзэм и купщӏэри къыфхуэщӏэнкъым икӏи фхузэгъэцӏыхункъым. Дагъыстаным щыпсэу лъэпкъхэм фахыхьэу абыхэм я бзэр зэрызэхэвмыхауэ, шэшэнхэмрэ мышкъышхэмрэ я псэлъэкӏэр зэ фи тхьэкӏумэм къимыӏуауэ жоуэ, апхуэдэ гупсысэр къытхилъхьэри, цӏыхуитӏ-щы дришажьэщ абыжми абы дыщеджэ илъэсхэм языхэзым Дагъыстаным дишауэ щытащ Абдокъуэ Ауесым. Карат, Карат жари апхуэдэ зы лъэпкъ Дагъыстаным щопсэу, зы къуажэ цӏыкӏу фӏэкӏа дэмысу. Ар езыр моуэ зы джабэ лъагэшхуэ гуэрым укӏэрыхьу, абы и щыгум удэкӏа нэужькӏэт а къуажэм ущыдыхьэфынур. Иджыпсту гъуэгу яӏэми сцӏыхукъым, ауэ дэ дыщеджэ зэманым дэ дызэрыса гур, машинэр бгы лъапэм къыщыдгъанэщ абыжми, лъэсу дыкӏэрыхьауэ щытащ а къуажэм дыдыхьэн щхьэкӏэ. Гъэщӏэгъуэн тщыхъуа жытӏэкӏэ а псалъэр тхуикъункъым. Апхуэдизкӏэ телъыджэ къытщыхъуат дэ Абдокъуэ Ауес тхьэмыщкӏэм и гъусахэм. Ар а къуажэм дызэрыпсалъэ бзэм я бзэкӏэ псалъэу щызэхэтхам щыгъуэ. Арти, моуэ зы унэ гуэрым и и джабэ лъабжьэм и дежкӏэ хьэмбыӏуу щысу цӏыхубз зыбжанэ зэхэсу зыгуэркӏэ еупщӏауэрат а Ауес а цӏыхубзхэми. Фэ дэнэ фыкъикӏа, фэ дэнэ фыщыщ жоуэ къеупщӏыжауэ къыщӏэкӏынути, дэри Къэбэрдейм дыкъикӏри дыкъэкӏуащ жоуэ уэдыт абы жэуап зэритыжари. Къэтэджхэщ фызыжьхэри ди ӏэпэр яубыдщ абыжми. Фызыжьу еджэнтэкъым, ауэ я ныбжьыр хэкӏуэдауэ зы ныбжь, нтӏэ, зы цӏыхубз нэхъыжьхэт ахэри. Зы унапӏэ гуэрым драшэлӏащ ди ӏэр яӏыгъыу. Дызыщӏаша унагъуэм я цӏыхубзыр пӏэм хэлът. Пасэрей нанэ дыдэу, пасэрей дыдэм. Дыбгъэдашэщ абыжмикӏи мыхэр Къэбэрдейм къикӏащ жоуэ абы щыжраӏэм щыгъуэ, мо сымаджэ хэлъ ныуэр къызэфӏэтӏысхьэщ абыжми Къэбэрдейм къикӏауэ, мыбы нэсыхункӏэ къытхуэкӏуа цӏыхур сэ сыщылъу дауэ зыкъезгъэлъагъун жери къытхузэфӏэтӏысхьауэ щытащ. Си нэгу щӏэтым и закъуэкъым, зэи сщыгъупщэкъым абы адыгэм хуищӏа пщӏэр зыхуэдизыр. Нтӏэ ар щӏыжысӏэр сыт? Абы жиӏар мыра. Мы къуажэм минрэ щибгъурэ щэщӏ гъэхэм, жи, дунейр гъаблэрэ гъей хъуауэ цӏыхум шхын ямыгъуэту, апхуэдэу щыджэлыджу щыщыт зы зэман гуэрым, Къэбэрдейм къикӏщ абыжми шууей зыбжанэ къэкӏуауэ щытащ. А лъэхъэнэм ар къэрал унафэкӏэт дэ ди дей къызэрысари, къуажэм пщӏэшхуэ хуэтщӏу етшалӏэщ. Дэтшэщ, дгъэхьэщӏэхэщ абыжми, ӏэнэм здэщысым фи бзэкӏэ фыпсалъэу зы хъуэхъу къыджефӏамэ арат жоуэ щажетӏэм щыгъуэ, адыгэбзэкӏэ зылӏ абы къахэкӏщ абыжмикӏи фэ фи къэбэрдей, адыгэбзэкӏэ зылӏ къахэкӏыр къыдэпсэлъати, абы мы къуажэм щыжиӏа хъуэхъурауэ къысщохъу нобэр къыздэсым, мыбы тхьэмыщкӏагъэ шхынкӏэ, ерыскъыкӏэ щӏыдэмылъыр, жери а цӏыхубзым къыджиӏащ. Апхуэдизкӏэ фэ фи адыгэбзэм пщӏэ хузощӏ, апхуэдизкӏэ фэ фи адыгэбзэр Тхьэм и бзэу къысщохъур, жери. Хуабжьуи къыдэлъэӏуат, ягъэ кӏынкъым, фыкъыдэхъуэхъу, Тхьэ фыкъытхуэлъэӏуи, адыгэбзэкӏэ мы къуажэм фыщыдэкӏыжынум дей, мис ар тыгъэу къытхуэвгъанэ, нэгъуэщӏ зы цӏыкӏукӏэ дыфщыгугъкъым, жери. Ар абы иужькӏэ дауэду адыгэбзэм Къалэкӏыхьым унишэскъым е Псыхуабэ унихьэскъым жоуэ, уи хъыбарыр зыцӏыхум, уи ӏуэху зытетыр зыцӏыхум апхуэдэу къыбжиӏэжа нэужькӏэ зэрыжыпӏэнур, узэрегупсысынур. Комплекс жаӏэ, узыхуэмыарэзыжыныгъэр, уи ӏуэхумкӏэ уи щхьэ дзыхь хуумыщӏыжыныр. Уи гум къихъыкӏыр, уи щхьэм къихъыкӏыр уи лъапӏэныгъэщ, абы и пщӏэ зыхэпщӏэжу щытмэ. Ауэ а къыббгъэдилъхьа хъугъуэфӏыгъуэ зыхуэдизыр зыхыумыцӏыхукӏыу бгъэпудыну ухуежьэу щытмэ, абы щыгъуэщ уи унагъуэбжэ щыхуищӏыжари, кӏуэдыпӏэм уитщ. Адыгэр дэнэ щымыпсэуми, дэнэ щӏыпӏэ щымыпсэуми, ар Тыркум дэсрами, Иорданием дэсрами, Хэкум щыпсэурами, и унэ кӏуэцӏ фӏэкӏа адыгэбзэр щыземыкӏуэнуми, абыкӏэ щыхъуэхъуэн, абыкӏэ щыпсэлъэн, абыкӏэ хъыбар и щӏэблэм яриӏуэтэжын, абыкӏэ анэм и бзэ щӏыжаӏэращи, игу къеуэри, и псэ къеуэри, и и гурыгъу-гурыщӏэхэри быным жриӏэурэ, езыр къэзылъхуам къыбгъэдилъхьа бзэр бгъэдилъхьэн хуейщ. ӏэмал зэриӏэкӏэ цӏыхур и акъылым хуиту дунейм тетщ. Ищӏэнумкӏи хуиту дунейм тетщ. Нтӏэ и ӏэпкълъэпкъ пщыкӏутӏымрэ и акъылымрэ хуитыж цӏыхум щхьэ къыгурыӏуэн хуэмейрэ и анэр къызэрепсэлъа бзэм дэни унишэсыфыну, мы дунеижьыр къуигъэӏурыщӏэнур, мы дунеижьыр уи ӏэмыщӏэ кърилъхьэну зэрыщытыр. Нэгъуэщӏым и фӏэщ ищӏыну зыхэт щыщӏэныгъэр зэбгъэзэхуэжрэ абы ныкъусаныгъэ къыхэмыкӏыжын хуэдэу къэплъхуа щӏэблэм, къыпщӏэхъуа щӏэблэм бгъэдэплъхьэжын хуей. Адыгэбзэр хъумэн хуейщ. Дэнэ унимыхьэсми хъумэн хуей. Нобэ дызытет дунеймкӏэ адыгэбзэм дэни унишэсынущ. Адыгэбзэм и щытыкӏэр къыин къынтӏэшынтӏэми, вакъэзэви вауэ хуэдэу щытми, ар щызэхэпхынущ Иорданиеми, Тыркуми, Сириеми, Америкэми, нэгъуэщӏыпӏэми. Зы щӏыпӏи ущримыхьэлӏэн щыӏэкъым. 2003 гъэм Хьэтхэм я музейм дыкъехыжу Анкара къалэ гъэмахуэ цӏывыгъуэу, гъэмахуэ хуабэу дыкъыщехыжым щыгъуэ, адыгэбзэкӏэ цӏыхуитӏ дызэпсалъэу щэху цӏыкӏурэ дызэӏущащэрэ дыкъехыжурат, лъэгумкӏэ дыкъэкӏуэжурат. Ди псалъэмакъыр зэхэзыха цӏыхубзыр и ӏэр ищӏу къыщыткӏэлъыжэм: Фэ фычеркес, фэ фыадыгэ жоуэ. Фи адыгэбзэр зэхэсхати, си анэ тхьэмыщкӏэр сигу къэкӏыжа, сынывбгъэдэмыхьу, ӏэплӏэ фхуэзмыщӏу мы дунейм теткъым фызэрыблэзгъэкӏын, жери. Мыпхуэдэ хъыбар куэд жыпӏэфынущ. Мыхэр жытӏэфу, щӏэблэм едгъэщӏэфу, абыхэм зыхедгъэщӏэфу дыщытмэ, къалэкӏэщӏми къалэкӏыхьми дыфӏихынщ дэ адыгэбзэм. Пщэдейми пщэдеймыщкӏэми дынихьэсынщ, илъэс минкӏэ къэкӏуэну щӏэблэми датеӏэбэжын, си фӏэщ мэхъу ар къызэрыдэхъулӏэнури. Гурыӏуэгъуэщ, Мурат. Узыхэпхрэ си макъыр иджы, Мурат? Си макъыр накӏуэрэ? Левен и нэгур къридзэӏымэ, сэ си интернетрауэ пӏэрэ проблемэ здэщыӏэр? Узыхэпхрэ, Мурат? Иджы ди лъэпкъэгъухэ тӏэкӏу упщӏэр сытхар сэращ, хъуну хуэдэ дахэ-дахэу зыгуэркӏэ сымытхамэ, мыхъумыщӏэ зыгуэр сытхамэ жызори, мыри жезӏэн сыхуейщ. Ныги си макъыр зэхихкъым си гугъэмкӏэ Мурат, ауэ мы еста упщӏэр псоми я гупсысэу апхуэдэ сыжысӏэу сыноупщӏауэ аракъым. Мыр Тыркум ирехъу, Хэкум ирехъу, дэнэм ирехъу, адрей къэралхэм ирехъу. Адыгэбзэр сыт сэбэп хъуну? Зыгуэркӏэ адыгэбзэ псэлъэныр зэрыпсалъэмэ, зыгуэркӏэ къэралыбзэмкӏэ псэлъэнум зэран хъуну пӏэрэ жаӏэу, апхуэдэ гупсысари щекӏуэкӏынкӏэ мэхъури, арат. Иджырэ къэс тхыдэм теухуауэ зыгуэрхэр сыноупщӏащ, мы махуэм елъытауэ сыноупщӏащ, ауэ уэрамым дауэрэ щекӏуэкӏрэ жу естауэ зы упщӏэт, ауэ мыр зэткӏэ псори апхуэдэс, апхуэдэ щогупсыс хуэдэ зыгуэр сыгупсысу жесӏакъым. Нтӏэ, Мурат зэхихкъым хуэдэ жаӏэ ятх, зауэм щхьэкӏэ интернетыр хъуомс, иджы сыхьэтитӏ хъуащ, и къарум иримыкъукӏэ хъунси, мо лъабжьэмкӏэ зыгуэр сытхати, Мурат иджыри жыпӏэну зыгуэрхэр къэнамэ жыпӏэмэ си гуапэ, си къуэш. Иджыри жыпӏэну зыгуэрхэр къэнамэ жери Левен къетхри. Слъагъукъым, си жагъуэ зэрыхъунщи, Левент и нэгур иджыпсту слъагъукъым. Сэ сызэхэфхмэ, си гуапэ хъунущ. Кӏыхь зедгъэщӏауи къыщӏэкӏынущ нобэрей ди нэтыным. Псалъэ зиӏэр псэлъалэщ жыхуиӏэм хуэдэу зыгуэр жысӏэнуи сиӏэу къыщӏэкӏынт. Нобэ дэкӏмэ, пщэдей махуэр адыгэ тхыбзэм и махуэщ, адыгэбзэмрэ адыгэ тхыбзэм и махуэщ жызоӏэ. Жыдоӏэ псоми. Дызэзышалӏэ, зы дызыщӏ, дызэкъуэзыгъэувэ махуэщ мы ди къытпэщылъ, мы къытхуэкӏуэ махуэри, лъэпкъми, жылэми махуэ тхуэхъуну, ӏуэху дахэ куэд къыхэкӏыну, ди щӏэблэр ди анэдэлъхубзэмкӏэ псалъэу, ди жылэм а бзэм пщӏэ хуищӏу, бзэм дэ хуэтщӏыж пщӏэмкӏэ жылэм хьэкъ къыдату, дунейм хьэкъ къыдиту, ар мыкӏуэдыжу, ефӏакӏуэу, нэхъыкӏэ мыхъуу, апхуэдэу куэдрэ куэдрэ тӏурылъыну жиӏэм. Адыгэбзэм и мызакъуи дэтхэнэ зы анэдэлъхубзэри нобэ зэрыт щытыкӏэ гугъум ар дыкъизышын щхьэусыгъуэ дахэ куэд дэтхэнэ зыми Тхьэм къыдит. Мурат. Гугъу уедгъэхьащ, Тхьэразэ пхухъу жызоӏэ, си къуэш. Фӏыкӏэ Тхьэм дызэхуигъазэ, фӏыгъуэр Тхьэм псоми къыфхуищӏэ. Гугъу зезгъэхьа дэтхэнэми гугъуехьыншэ Тхьэм фищӏ фжызоӏэ. Си макъыр кӏуэм хэкумкӏэ си гугъэмкӏэ, ауэ ӏэмэпсымэм кърита хуитыныгъэм хуэдизкӏэ мыстыр еттас, ди гупсысэр еттас Мурат. Си макъыр зыхихкъым. Аращ, Мурат, Тхьэразэ къыпхухъу жызоӏэ, фӏыщӏэшхуэ сыхузощӏ, уи зэманыр укъыдэптас, жэуапхэр къыдэптас. Уэршэр ӏэфӏ щекӏуэкӏам уэлэхьи, Тхьэразэ пхухъу тӏэкӏу кӏыхьлӏыхь тщӏащ, мы нэтыным еплъам хуэзэу ари жесӏэнщ, ауэ Тхьэразэ пхухъу жызоӏэ. Ди къуэш ди лъэпкъэгъухэ, иджы мыпхуэдэ анэдэлъхубзэм, адыгэ тхыбзэм и махуэм теухуауэ Тыркум хасэхэми программхэр щекӏуэкӏт ипэми. Аращи, мы программхэм тӏэкӏу пычыгъуэхэр къыхэсхыурэ видеохэр сызгъэхьэзыращ. Мо а махуэхэм, а программхэми феплъыну фыхуеймэ, иджы видеохэр сытэзгъуэнущ. Аращи, япэкӏэ зыгуэрхэр мыпхуэдэ бзэ курсхэм теухуауэ сыхъуэхъуну сыхуейщ си лъэпкъэгъухэ. Анкара къалэм щыпсэу дэс ди нэхъыжьыфӏ Щӏэщӏокъуэ Зафэр япэкӏэ абы ӏуэхус гуапэ сыкъызох, Тхьэразэ пхухъу жызоӏэ, абы дерсхэм сыкӏуэурэ тӏэкӏу седжэну сыхуэжащ, хуабжьу и сэбэпышхуэ слъэгъуащ абы и дерсхэми. Абы къыбгъэдэкӏыу Тыркум дэнэ къалэм, дэнэ хасэхэми, мы бзэ ӏуэхум телэжьыхь хэтмэ псоми ди егъэджакӏуэхэм псоми Тхьэразэ пхухъу жызоӏэ. Абы кӏэлъыкӏуэ и сабийхэм, я сабийхэм адыгэбзэ иритыну яужь ит анэ-адэхэм, нанэхэм псоми Тхьэразэ пхухъу жызоӏэ. Абы кӏэлъыкӏуэу мы нэтыным еплъа, и зэманыр къриту мы нэтыным еплъа псоми Тхьэразэ пхухъу жызоӏэ. Тхьэм хъеркӏэ, фӏыкӏэ дызэхуригъазэ жызоӏэ. Иухыпӏэми мыри жесӏэну сыхуейщ, молэ видеом и гупсысэри жесӏэну сыхуейщ. Дунейм дэнэми зауэ дыхуейкъым. Адыгэр сыт щыгъуи жеӏэ, псалъэжь иӏэщ, зауэм и кӏэр хьэдагъэщ. Аращи, дунейм щекӏуэкӏ зауэ псори иухауэ, цӏыхухэр мылӏэу, зэран имылъагъуу апхуэдэ махуэр Тхьэм къытлъигъэс жызоӏэ. Аращ. Узыншэу фыщытхэ, фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ. Хьэщӏэ лъапӏэщ иджы къезгъэблэгъэнур. Абы интернетым къридзауэ адыгэбзэм теухуауэ, лъэпкъым, хабзэм теухуауэ и лэжьыгъэ псори феплъауэ къыщӏэкӏынщ. Къеблагъэ, Молэ Бэдри, ди нэхъыжьыр, къеблагъэ. Зыгуэркӏи щхьэкӏэ ди зэхуэсым фыкъызэрыхэзар куэду си гуапэ хъуащ. Псоми сэлам гуапэ фызохыж. Мыхуэдэу дызэхэту, мыхуэдэу дызэрылъагъуу, мыхуэдэу дызылъытэу, мыхуэдэу дызыщӏэупщӏэжу, мыхуэдэу дызэрыцӏыхужу мы дунеишхуэм дытетыну Алыхьым насып тхуищӏ. Сэ сыкъэмыщӏэнкӏэ хъунщ, Узуняйлэмкӏэ дызэджэ щӏыпӏэм, Къайсэр къалэм, абы сыкъыщалъхуащ, си гъащӏэм и ныкъуэр абы къуажэм щыкӏуащ. Нэхъыжь дахэ диӏащ, нанэ дахэ диӏащ, хабзэ дахэ диӏащ, шы хъушэшхуэхэр диӏащ, мэл хъушэшхуэхэр диӏащ. Хэкум къыздраша ди хабзэ дахэхэр псоми зетхьэу щытащ. Мы дунеижьым и къекӏуэкӏыкӏэм яужь дихьэ сабийми, къуажэхэм дыдэхуэжаӏым, е деджэнущ, е дылэжьэнущ, зыщӏыпӏэ дыкӏуэнщ жытӏэ сабийми, Узуняйлэ къуажэхэри, губгъуэхэри тӏэкӏу дибгынэри, сэ къуажэм сыкъызэрыдэкӏрэ илъэс тӏощӏитӏ мэхъу. Адыгэбзэу жысӏэмэ къыгурыӏуэну пӏэрэ? Тӏощӏищымрэ тхумрэ ситщ. Си гъащӏэм и ныкъуэр абы щыкӏуащ. Зэзэмызэ згъэзэжу ди нэхъыжьыфӏхэр, ди нанэ дахэхэр, хабзэ дахэхэр щызмылъагъужым щыгъуэ сигу си щхьэр зэбгъэжу, мы си гум лъыр еткӏух хъуам хуэдэу си жагъуэ хъути, моуэ къуажэ ӏуфэм къыщыскӏухь хуэдэурэ, сыгупсысэ хуэдэурэ зы усэ цӏыкӏу сыусащ. Ныщхьэбэ сынывэплъати, куэду сыгуфӏащ, сэ нэхъ зыми усэ зимыщӏэж хуэдэу, жимыӏэ хуэдэу зыкъысщыхъужу къыщӏэкӏынти, куэду си гуапэ хъуащ, мы си кӏыфӏ цӏыкӏухэр Алыхьым сэламэт фищӏ. Агечэ Зэки и цӏэу зы ныбжьэгъу, си пхъурылъхуу зы щӏалэфӏ диӏэти, Алыхьым зи гъащӏэр кӏыхь хъун Зэкирэ сэрэ зы гурып цӏыкӏу дыухуэсэкӏыни, мы адыгэжьхэр, мы ди хабзэжьхэр, мы ди бзэхэр мыкӏуэдыжкӏэ мы къэнэжа тӏэкӏухэр моуэ зыгуэркӏэ къэдгъэнэн хуей, зы белджэт тщӏын хуейщи, дэ зыми дихьэуэ илъэситху хъуауэ абы дитси, Ди мащӏэри куэд сыт жытӏэн зыфеплъам сщӏэӏым, дэ дэ тхузэфӏэкӏыр арати. Ди цӏыхубзхэр цӏыхубз дахэу жыхуэтӏам щхьэу иджыпсту мы хъыджэбз цӏыкӏухэм зыгуэрэ жиӏам щхьэу иджыпсту сыусау ди цӏыхубзхэм щхьэкӏэ зыгуэрэ вжесӏэнс. Адыгэ пщащэ, адыгэ цӏыхубзхэр, фыди анэс, фыди шыпхъус, фыди къэшэнс, фыди унэгуащэс, фыди ныбжьэгъус, фыди нэс, фыди псэщ, дэнкӏэ деплъэкӏми, фэ фыдолъагъу, уей си ныбжьэгъуфӏхэ, ди адыгэ цӏыхубзхэр кхъыӏэ, фӏыуэ дывгъэлъагъу. Абы нэмыщӏкӏэ тӏэкӏу зы адыгэбзэ тщӏэж, ди нэхъыщӏэхэр, ди щӏалэхэр, ди щӏэблэхэр псэлъэжым тӏэкӏу гукъеуэ сщӏыти, зэхуэсхэм сытхэм микрофоным бгъэдыхьэр тыркубзэ фӏэкӏа щымыпсалъэм тӏэкӏу сышхыдэти, ныщхьэбэм хуэдэу А бзэр къызэрытхэмыгъэхуам щхьэ куэду си гуапэ хъуа, си ари си гум илъщ. А нетӏэ схуэщӏам щыщу тӏэкӏу згъэкӏыхьми сфӏэфӏт, ауэ тӏэкӏу фи щхьэ згъэузыну. Къуажэм сыкӏуэжу а бжьэпэм къыщыскӏухьу къыщыскӏухьым, ди нэхъыжьыфӏхэр щызмылъагъужым тӏэкӏу сышхыдэ хуэдэу, гукъеуэ хуэдэу зы усэ цӏыкӏу да жысӏа сэри вжесӏэнс. Сигу къэкӏахэр жысӏэри къуажэм сыкъэкӏуэжащ. Бжьэпэм сытеувэри, моуэ зэ сыдэплъэжащ. Дэса цӏыхухэр щызмылъагъужым, сигу си щхьэри зэбгъэжащ. Зырызыххэурэ дыдэкӏыжхэурэ, щыхьэрышхуэхэм дыдэкӏуэдэжащ. Едмыгъаджэу хъунутэкъыми, ди сабийхэри едгъэджащ. Езыхэр къэракъэрэ я къыркъэр нэщӏу, щӏалэ цӏыкӏухэри къытхэкӏащ. Зэ зутхыпщӏи, уэ пщымыщхэр зыкӏэрыгъэхуж, фӏыуэ гупсысэжи, уи адэпкъми зэ иувэж, уэшх къешхыр блэбгъэкӏыу, щӏакӏуэм укӏуэцӏысу укъэмынэж, уи анэбзэмрэ уи хабзэмрэ умыщӏэжмэ, Уи мащэр къэтӏи, итӏысхьэж. Инэ, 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 мыкъуэ, мыкъуэ, щхьэ, щхьэлы, къутэ, къутэ, ру. Бзэ сымышӏэм укъысэмыу, уи щаери сыкъэшӏэщт, сэри си бзэ сэгъашӏэщт. Анэр оры, сэ сисабый, сэмыгъашӏэмэ щыӏэнэп таби. Зы, тӏу, щы, плӏы, тфы, хы, блы, и, бгъу, пшӏы. Щэпсэух дунаим адыгэ лъэпкъыр, Дахэ щыдахэ екӏугъэ нэпкъыр. Тыгъэм кӏэгушӏу, ощх дахи пэплъэ, Яхьасэ шӏагъи чӏылъэм щэшъхьалъэ. Цӏыфыр къафехъумэ гущыӏагъом пае, Шхончыкӏэ ошъогум, огум дэуае. Насып къыежьапӏэр чъыгкӏэ фаублэ, Къыфэкӏмэ, блэкӏрэм фэхъун джэгупӏэ. Щэпсэух дунаим адыгэ лъэпкъыр, Дахэ щыдахэ екӏугъэ нэпкъыр. Насыпым фэхъукӏэ шъынапхъэм ыпсэ скъып уэстыщ. Тыжьын бгырыпхырэр, тыгъэпсы былэры, къамэу аголъхэр пыйкӏэ хьазыры. Джы къызнэсыгъэм, зэман блэкӏыгъэм, игын гозымэу тэ тызхэтыгъэм. Ибэлахь кӏуи, Тынэгуи кӏэкӏырэп, игугъуи тэшӏы, тымышӏыни тылъэкӏырэп. Щэпсэух дунаим адыгэ лъэпкъыр, Дахэ щыдахэ лъэугэ нэпкъыр. Тыгъэр кӏэгушӏу, ощхы къыпэплъэ, Яхьасэ шӏагъуи чырэу мэшхалъэ. Лӏы хъущтых аӏоу сабыйхэр апӏу, Ячылъэ гугъуи хьалэлэу акӏу. Шъопсэу. Алахьым шӏу ешӏ, хъяр ешӏ. Сыд плъэгъугъэ, сицӏыкӏужъый? Сыцӏыф, сыадыг, сышъхьафит, сыбзэ, сихабзэ сафит. Мы гущыӏэхэр зэпымыоу нычэпэ бэрэ къэсӏуагъэх. А, машаллахь, сыдэу пкӏыхьыпӏэ даха ар! Ар ошӏа зыкӏэплъэгъугъэ? Адыгабзэм фэгъэхьыгъэу тыгъопчыхьэ бэрэ игугъу тшӏыгъэшъ, а усэхэр зэдгъашӏэ зэхъум. Узэрэадыгэр, сикӏэлэ нэфын, сыдигъуи зыщымыгъэгъупш. Зыбзэ зышӏокӏодырэм, аӏо, янэ шӏокӏодыгъ, адыгабзэр гъэлъапӏ. Адыгэ закъохэр ара Адыгэ Республикэм щыпсэухэрэр, нан? Хьау, нынэ. Тэщ нэмыкӏэу бэ къытхэсыр лъэпкъ зэфэшъхьафхэу. Урысхэри, украинцэхэри, белорусхэри, ермэлхэри, лъэпкъ бэ дэдэ зэфэшъхьафэу ис мы тихэку. Ау зэкӏэхэри тызэгурыӏохэу, зыч-зыпчэгъоу, Алахьымкӏэ шыкур мамырныгъэ ташъхьагъ итэу тэпсэу, сикӏал. Нан, тихэку нэмыкӏэу адыгэхэр джыри зыгорэм щэпсэуха? Щэпсэух адэ. Кӏо ащ тарихъ кӏыхьэ пылъ етӏанэ ины узыхъукӏэ къыфэсӏотэщт ащ пылъыр. Адыгэхэр ошӏа, мы чӏыгужъым исым нахьи нахьыбэ ӏэкӏыб къэралмэ ис. Адэ, Тыркуми щэпсэух, Сириеми щэпсэух, Израили, Америкым фырикъоу щэпсэух. Ау тыдэ щыӏэми адыгэр зэрэадыгэр зыщигъэгъупшэрэп, ыбзэ амал хэлъмэ къеухъумэ, иадыгэ хабзэ зэрехьэ. Адэ, зэкӏи зы тыхъужьынэу фай. Адэ ушъхьафитыным сыда къикӏырэр? А, сикӏал, ушъхьафитыным къикӏырэр бэ. Ау кӏо нахь къыбгурыӏонэу о къыосӏон. Ушъхьафитыным къикӏырэр, убзэ урыгущыӏэныр, уихэку ижьы дахэ къапщэу ущыӏэныр, къыпхэсэу уигъусэмэ агъэшӏагъоу уидэхагъэрэ уихабзэрэ зепхьаныр. Ыджара къыбгурыӏуагъа? Ары. Одэ огужъо. Амэ зэдгъэшӏа зыкӏэ хьаолые хъущт. Къэӏожьри джыри зэ непэ сыдым имаф? Адыгабзэм имаф. Машаллахь. Кӏори усэу джа озгъэшӏа тыгъопчыхьэ дэгъоу кӏэлэегъаджэм къыфаӏуи, анахь дэгъу дэдэу къеджи тфы къахьи къэкӏожь. Дэгъу, нэнэжъ. Кӏо, сицӏыкӏужъый, шӏэх зыфап. Шӏэх, ны. Гъогум узэ. Нанэ, уэ пщӏэрэ уи щӏалэ цӏыкӏур хы ӏуфэм щепэзэзэхыу? Щӏыпӏэ хамэм анэ-адэншэу къуршыжьхэм ар къыхуэбанэу. Щыӏэкъым мыбы зы махуи, ӏуащхьэмахуэ сигъэлъагъуфу. Щыӏэкъым мыбы зы анэи, нанэ, уэщхьу ӏэ къыздилъэфу. Щыхьэрщ и лъабжьэр тенджызу, гызыжу кхъухьхэр къепщылӏэу, хьэпшыпхэр плӏэкӏэ кърахыу фэрс фӏейкӏэ напэр щалъэщӏу. Нанэ, А хьэлъэзехьэхэрщ нобэкӏэ къызэдэхащӏэр. Зеиншэщ мы гъэрып цӏыкӏур, жаӏэурэ ӏэ къыздэзылъэр. Апхуэдэхэм я ӏэгур пхъашэми, си щхьэфэм щабэ къохъуэкӏыр, анэбгъэм си ӏэр пэжыжьэми, гужьеигъуэм абы сыхашыр. Нанэ, фӏыти сыкъыумылъхуамэ, бэлыхьми ухэзмыдзамэ, Зедзэну уи щӏалэ цӏыкӏур къэмыхъуу елӏэжыгъамэ. Сыт къуаншагъэу тхьэ уэзлэжьауэ дунейм пцӏанэу сыкъыщӏытебдзар? Дзы имыӏэу нанэ тхьэмыщкӏэми нэпс щӏигъэжу къыщӏэбгъэнар? Ара уэ узэрызахуэр сабий гъыбзэр зыхыумыщӏыкӏыу? Пхъэнкӏийхэм ар щыхэжаекӏэ ныбэ изхэр щыбгъэдыхьэшхыу. Умыдзыхэ, си нанэ дыщэ. Лӏы ищӏынщ уи къуэр ӏэштӏымым. Зэман кӏэщӏкӏэ ар нэкӏуэжынщи, щыплъыжынщ Бахъсэн аузым. Зэкъуэгъухэщ. Бзэ зимыӏэм лъэпкъ иӏэт. Уи мамэ Зы, тӏу, щы. Адыгэ пшынэм пщӏы гуэр къытаджэмэ, ойра, орира, ойра. Бжэӏупэ джэгум къуажэр зэхишэмэ, хъуэхъур зэгъусэр сэ зэтедзыжымэ, адыгэ нысэ унэ идошэрэ, ойра, орира, ойра. Ей, адыгэ дахэ, ей. Ныбджэгъухэр шъусэлъэгъуну сызэрыфаер зы. Мары джыдэдэм шъусэплъышъ, орэд къэшъоӏо. Шъущысэу. Мы джы къаощт орэдым ыцӏэр Синан, ным пай. Шъошӏэ зэкӏэми. Арышъ зыкӏэ шъусэлъэӏу. Шъугукӏэ къыжъудиштэу мы купым шъори къыдашъу. Адыгэм ымакъэ мо нахь иныгъэу Тыркуе гупчэм щыжъугъэӏу. Мыщ дэжьыр арми. Иджыри фӏыщӏэшхуэ фхудощӏ фыкъызэрытхуеблэгъам, адыгэбзэм и макъыр къызэрыдэвгъэтам. Тхьэ фигъэпсэу, фи жэщ фӏыуэ хузоӏэ. Бзэр тӏэщӏэкӏмэ дылъэпкъкъым, акъыл ин ухуэмей. Къыбгурыӏуэу а тӏэкӏур, утетыну дунейм. Бзэм и макъхэм ди тхыдэр, ди лъыр, ди псэр хэпщащ, бзэр тхъумэну зымыдэр ди биям къагъэщӏащ. Бзэр тӏэщӏэкӏмэ досыкӏыр, тӏэщӏэкӏами дрикъун. Кӏуэ лӏэщӏыгъуэм лъыкӏпсыкӏым хипсэжар сыт хъужын? Бзэр тӏэщӏэкӏмэ докӏуэдыр, лъы зыщӏэтыр фысакъ, псы зыщӏэтыр текӏуэту, вгъэӏу бзэ хуабэм и макъ. Сызыщӏэтыр текӏуэту, вгъэӏу бзэ хуабэм и макъ.